Thâo ƀing ta lăng bruă ngă ƀing ta amăng tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ guah anai. Ơi Adai jing Yang, hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ñu. Ơi Adai kiăng jăk ñu pran jua ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng tơlơi hiam, hăng tơlơi klă. Huai hmâo tơlơi hơget ñu kĭ kơ̆ ƀôdah gun gan ôh amăng tơlơi ƀing ta nao anăp Khua Yang. Blung hlâo hloh ƀing ta pioh đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ƀing ta đaŏ. Ñu jing Yang, lăp ƀing ta mă bruă, lăp ƀing ta pioh đĭ, lăp ƀing ta bơni kơ Ñu. Ñu hmâo pha brơi ƀing ta amăng hrơi tơm brơi jing ia hơjan. Lĕ brơi ƀơi lŏn ƀing ta ngă brơi kyâo mơtâo ƀing ta hmâo tơlơi mơda glaĭ. Lŏn ƀing ta hmâo tơlơi mơsah. Ñu huai ƀiă pơyong ôh ngă brơi ƀing ta rai pơ sang Ơi Adai anai hăng tơlơi rơ̆ rơ̆n. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, hăng sang anŏ ñu. Guah anai ƀing gơ̆ rai pơgop hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kơkuh kơ ƀing nai pơtô hrăm, hmâo pơgop hơbĭt amăng tơlơi pơjơnum ƀing ta guah anai. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta pơ anai. Kơkuh kơ klâo boh plơi ƀing ta, anŭn ƀing krŏng bruă ƀing tha sang yang, ƀing đah kơmơi, ƀing đah rơkơi, hăng ƀing krŏng bruă ƀing nai čơđai, ƀing hlai hlak krah. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, pioh hrơi mông kiăng kơ pơgop hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai mơguah anai. Kơkuh kơ ƀing ană neh ană mon ƀing ta dŏ amăng tơlơi amăng yua gơ̆ng bruă, laih rĭ mơñi, laih črang rup mơguah anai. Ƀing ta ƀu wơr bĭt ôh tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, anŭn pơrơđah tơlơi ƀing ta bơni kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh, ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 8. Laĭ kâo bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo pap brơi laih tơlơi soh kâo, Ñu hmâo pơrơngai kâo laih, Ñu hmâo pơklaih kâo laih, anŭn kâo bơni kơ tha kâo. Tơdah kâo lăng abih anih, lăng đĭ anih hiam klă, Ñu tuh pơplih kơ tơlơi soh kâo. Ruă nuă pran jua hơning kơ tha Yang pô djai pơplih kâo mơ̆ng đưm. Ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ta pơdơi mơ̆ng kơ bruă ñu yao dơ̆ng. Jơlan 3, jơlan 4, kâo sa đem ta tơgŭ dơ̆ng. Tơdah kâo lăng đĭ tơlơi hiam klă, tơdah pơplih tơlơi soh kâo, ruă nuă pran jua hơning kơ Khua Yang, pô djai pơplih kâo mơ̆ng ta pơklă kơ tơlơi ƀing ta đaŏ, Ơi Adai Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam, ta lăk hrŏm hơbĭt amăng bơnah 275, anŭn akŏ ñu tơlơi hơdip phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkăl. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai, iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi jơnum ƀing ta mơguah anai, rơkâo kơ ơi Misen. Ƀing ta pơgop hơbĭt sa pran jua hrŏm hơbĭt nao pơ anăp Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, Pô hơdip nanao hlŏng lar. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni kơ Ih hmâo pha brơi tơlơi hơdip mơ̆ng Ih pô, jing pô phŭn tơlơi hơdip. Ih pha brơi kơ hlơi pô đaŏ kơ Ih dưi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak bơni Ih Khua Yang ah. Ƀơi hrơi mơguah anai, jing rơkơm tal pă đôč amăng blan păn anai. Hmâo abih bang ƀing ană bă Ih, ñu lui hĭ bruă pơ̆k sang đang hma sĭ mơnia dua čan. Ñu rai anih jơnum kơkuh pơpŭ kiăng adoh bơni hăng kơkuh rơkâo kơ Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi soh duat kâo laih rĭm čô gơmơi hmâo hơdip laih mơ̆ng guah truh klăm, mơ̆ng mlam truh pơdah, mơ̆ng hrơi sa truh hrơi anai. Tơdah hơget hmâo tơlơi soh glaĭ, mơ̆ng tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn, bruă ngă, ka djơ̆ geh găl pơ anăp Ih, rơkâo Ih pap brơi. Mông anai gơmơi kơnang kơ drah Yêsu djai pơ kơyâo pơkăl lơ̆m lui tơlơi soh sat gơmơi. Yap anai tơpă hiam yua mơ̆ng gưt asăp Ih. Ơ Ama, mông anai gơmơi kiăng rơkâo Ih tuh tơlơi mơyun hiam, tuh tơlơi mơyun hiam, pha tơlơi mơyun hiam Ih kơ rĭm čô ƀing đaŏ Ih. Blung hlâo, Ama brơi pran kơtang Ih kơ kâo laih rĭm čô gơmơi, dưi kơkuh pơpŭ Ih. Ƀơi hrơi jơnuh anai hmâo tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơyun hiam. Tơdah hmâo hlơi tơlơi gun găn, tơlơi kơtraŏ trin amăng drơi jăn, hmâo tơlơi ruă nuă ƀơi adai yang sat. Amăng anăn Ơi Adai Ama, Ană, Mơyang Hiam, kâo rơkâo Ih puh đuaĭ abih bang tơlơi gah găn, tơlơi kơtraŏ trin, tơlơi ruă nuă, tơlơi rơka kač, ƀôdah tơlơi mơai mơai amăng drơi jăn. Brơi gơmơi hmâo mă tŭ pran kơtang phrâo, hrơi phrâo, pran phrâo, tơlơi mĭn phrâo, bruă ngă phrâo, mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih ƀu djơ̆ gơmơi pô ôh Khua Yang. Rơkâo kơkuh Ih Ơ Adai Ama pha tơlơi mơyun hiam Ih kơ rĭm čô pô hrơi rai jơnum kơkuh pơpŭ Ih pơ anih jơnum rĭm boh plơi, rĭm sang anŏ, rĭm anih kơkuh pơpŭ. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng pô git gai wai lăng, dŏ hơbĭt hăng ƀing khul pul adoh gong bruă, dŏ hơbĭt hăng ƀing pioh mông tơlơi pơgop lir hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, ƀôdah hmư̆ pơhiăp. Kơnang Yang Hiam Ih gum grŏp rĭm čô gơmơi truh hiam. Ơ Ama hơi, hmâo tơlơi krah ayŏng adơi gơmơi, plơi pla gơmơi. Hmâo ană tha rơma ƀu dưi rai tah, hmâo ană dua dăm ƀu truh truh ôh. Rơkâo tơlơi dưi kơtang Yang Hiam Ih pô juh alum hăng pơkơtang tơlơi đaŏ gơñu ƀôdah dŏ ƀơi jơ̆ng pĭt. Dŏ pơ anih dŏ, anŏ pơ anih nao đĭ sang gang. Kơnang Yang Hiam Ih dŏ pĭt ñu djru ñu, kiăng ñu lir pơgop pĭt Ih ơ Khua Yang. Rơkâo Ih rơ̆ pơdưh juh alum ñu bĕ. Laih anŭn ơ Khua Yang, tơdah ƀing hmâo dŏ mơ̆ng anih ataih, ƀu dưi jơnum hơbĭt gơmơi ôh, ñu jơnum hơbĭt online, trực tuyến, rơkâo Ih dŏ hơbĭt ñu tuh hiam kơ ñu mơ̆n. Kiăng rĭm čô gơñu pơgop hơbĭt hăng Ih, hăng gơmơi, rir hơbĭt jing sa amăng kơkuh pơpŭ anai. Gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai amăng tơngan Yang Ih wai lăng brơi, iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ta dŏ ber. Tơlơi khăp Ơi Adai tơdah ƀing ta kiăng yap ñu, ta kiăng tin ñu. Hră Ơi Adai laĭ ta mă hlang amăng glai glô, anŭn gơ̆ čih, čih kơ tơlơi khăp Ơi Adai ƀu djŏp tum ôh. Ia jŭ, ñu laĭ kar ia rơsĭ, čih tơlơi khăp Ơi Adai kŏn djŏp lơi. Trŭn ƀing ta lŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo mrô 230, ta adoh abih jơlan tơhai ƀu dưi bruă ôh. Giŏng mơ̆ng tơlơi adoh anai lĕ ƀing hlăk ai prăp pre. Tŏ tui ƀing hlăk ai laih ƀing čơđai anet hŏ, yua kơ kơnh tơk sui ƀing čơđai ta čah mă biă. hlơi jơlan lui ta, ƀu dưi ră ôh, tơlơi anŭn glông hloh, ơn tơ hăng ngŏ, ñu dlăm tŭ ia, sĭ dlăm biă mă. Ƀing ta mơnuih soh, hăng pran jua sa, yua samơ̆ Ơi Adai brơi ană ñu djai blen tơlơi, anŭn pơklaih ta mơ̆ng djŏp ta tơlơi soh sat. Ơi Adai pơdrŏng tơlơi khăp hăng tơlơi pap ƀu dưi tĭng kơ̆n tui mơ̆ lơi. Tơlơi anŭn či dŏ hlŏng lar ƀu đôč, dŏ mơnuih hiam tơm ling jang yơh bơni. Tơdah ia rơsĭ jing ia ču soh, tơlơi anŭn abih bang lăng jing kơ či. Tơdah đai jing kơ hla mơar, yua tơlơi anŭn ƀing mơnuih dưi či hrăm mơ̆n. Tơlơi anŭn gơñu či tơlơi Ơi Adai khăp, ia ču či khăp mơtam. Tơlơi anŭn hlăm ar, anŭn ƀu djŏp ôh, tơdah kiăng ră tơlơi ñu khăp. Ơi Adai pơdrŏng tơlơi khăp hăng tơlơi pap ƀu dưi tĭng kơ̆n tui mơ̆ lơi. Tơlơi anŭn či dŏ hlŏng lar ƀu đôč, dŏ mơnuih hiam tơm ling jang yơh bơni. Anŭn tơlơi adoh anai rơđah biă mă. Ơi Adai pha brơi ană mơnuih ƀing ta, ta ƀu anăm ruai ôh, ta ƀu anăm jŭ yap ôh, rơbeh rơbai biă mă. Tui anŭn yơh, ƀing ta thâo krăn tơlơi Ơi Adai khăp ƀing ta, ƀơi ƀing ta đáp glaĭ Ơi Adai hăng hơget. Tui anŭn, tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hmâo pap brơi ƀing ta, Ơi Adai hmâo pha brơi đôč đač kơ ană mơnuih ƀing ta. Tui anŭn tui hăng tơlơi adoh, ƀing hlăk ai laĭ, hlơi pô đaŏ tong ten, ñu dưi mă tŭ tơlơi pap Ơi Adai. Ñu dưi mă tŭ tơlơi hơdip Ơi Adai. Anŭn săp tơlơi adoh mơ̆ng ƀing hlăk ai. Anŭn ta tŏ tui kơ tơlơi adoh mơ̆ng ƀing čơđai anai, ană čô ƀing ta pioh đĭ bơni kơ Ơi Adai, tui tơlơi adoh anai ñu laĭ: Tơlơi khăp, kâo khăp Yêsu, kâo khăp Yêsu. Yua kơ ƀing anai ñu ta ba đĭ rai pơ anai. Yua ƀing čơđai ñu ƀu thâo ôh, ñu đĭ tơ̆ng dŏ lă pă, ta khŏm ba đĭ kơ ñu mơ̆n. Ta pơprê mơ̆n hlâo ta čơđai prŏng adoh, hmâo ta đŏk pơplih anai rai. Giŏng đŏk pơplih anai rai ƀing čơđai prŏng. Đŏk pơplih anai rai hmâo mrô 77. Ta djă ba hră. Hră ta juăt, hră phrâo ta anai, hră kreng. Adai bơni kơ ƀing ană čô ƀing ta. Ƀuh glaĭ tơlơi ñu khăp kơ tơlơi adoh, či phara khăp Yêsu mơ̆n. Čô kâo pơ̆n. Ơi Yuya, ơi Yuya pĕ đer anŭn, mơ̆ rai pô sang rai ƀuh mĕ ñu đĭp kơ đuč đĭ adoh, ñu mơ̆ biă mă. Čơđai anet đôč, samơ̆ anŭn dih kâo tơl glaĭ. Ta ka thâo wao ôh. Ta min glaĭ, ta ka thâo ôh. Tơlơi adoh hiư̆m pă sa ƀuh glaĭ anai kơ ñu thâo. Brĕ brĕ ñu hrăm tui. Čư, boh grai ƀing ta thâo adoh laih. Ta bơni kơ Ơi Adai. Anai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo, ta lŏk mơ̆ng tơlơi adoh. Gah rŏng tơlơi adoh ƀing ta hră greng anai hă. Ta đŏk pơplih anai rai hăng kâo, mrô 77, akŏ tơlơi ƀing ta đŏk anai, tơlơi đaŏ hơdip. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui mơ̆ng rŏng dơ̆ng. Pơnah 710. Mrô 77. Ta dơ̆ng đŏk. Ơ adơi ayŏng kâo hơi, tơdah sa čô mơnuih laĭ: Kâo đaŏ yơh, samơ̆ ñu ƀu hmâo bruă ngă pơsĭt kơ ñu đaŏ biă mă ôh, hơget yom tơlơi ñu đaŏ anŭn lĕ? Laih anŭn ƀing gih ƀu brơi kơ gơñu mơnơ̆ng yua hơget hơget ôh, samơ̆ laĭ amăng bah soh hăng gơñu: Gơmơi rơkâo kơ Ơi Adai bơni kơ ƀing gih yơh. Nao ƀơ̆ng huă trơi bĕ, tơlơi ƀing gih laĭ anŭn hmâo yua mơ̆? Samơ̆ tơdah hmâo sa čô laĭ: Ƀing gih hmâo tơlơi đaŏ laih anŭn kâo hmâo bruă ngă yơh, anai yơh tơlơi kâo laĭ glaĭ kơ gơñu: Brơi kơ kâo thâo hiư̆m ih dưi hmâo tơlơi đaŏ samơ̆ ƀu hmâo ôh bruă ngă pơsĭt tơlơi đaŏ anŭn ôh. Laih anŭn kâo či brơi ih thâo tơlơi đaŏ kâo hmâo bruă ngă pơsĭt tơlơi đaŏ anŭn yơh. Ơ mơnuih ƀu phê pho, ƀu thâo phê pho hơi, ih kiăng thâo mơ̆ tơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă pơsĭt ôh, tơlơi đaŏ anŭn ƀu yua ôh. Anŭn yơh ih ƀuh tơlơi đaŏ ñu laih anŭn bruă ñu ngă. Dua mơta anŭn pơgop hrŏm hơbĭt yơh. Tơlơi đaŏ ñu jing tum, jing gop yơh yua mơ̆ng bruă ñu. Tui anŭn yơh ƀing gih ƀuh Ơi Adai yap sa čô mơnuih tơpă ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi ñu đaŏ đôč ôh, samơ̆ yua kơ bruă ñu pơrơđah laih mơ̆n. Yua kơ kar hăng drơi jăn ƀu hmâo bơngăt dŏ hrŏm, drơi jăn anŭn djai yơh. Kar kaĭ mơ̆n tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă pơrơđah, tơlơi đaŏ anŭn djai yơh. Tui anŭn boh hiăp ƀing ta đŏk pih nao rai anai, kâo ruai ƀiă sĕt sa čô ƀing mơnuih phrâo wih anai mơ̆n ñu kiăng đaŏ kơ ta, yua kơ ñu đaŏ klah. Ñu gah ƀing ƀôn dih, yua kơ anai lĕ ƀing ƀôn đang pơdel lĕ hoàn toàn đaŏ kơ ta sĭt đôč. Tơl hmâo tơlơi rŭng ruh kơ bruă ană Jrai ƀing ta kơ ñu čơklah đĕ. Tơlơi 80 tơ 90% krŏng ƀiă đôč dŏ glaĭ. Anŭn anai ñu yua kơ ñu bức xúc hlăk ñu đaŏ anai dih hơget ôh, tơl tơdơi lĕ hmâo bruă ñu yang sat ñu yua ñu, ñu huĭ, ñu rŭng răng ăl ñu kiăng su glaĭ tơlơi đaŏ kơ ta. Ñu laĭ tơl ñu bưp kâo dua wơ̆t bưp, samơ̆ hơnăl tuč ƀu bưp ôh, yang sat dŏ gai ñu. Ñu laĭ ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆, kâo đaŏ Ơi Adai mơ̆ng thŭn hơget, mơ̆ng thŭn hlâo kơ tơlơi rŭng ruh bĕ, yua kơ tơdơi lĕ ñu hmư̆ asăp ayŏng adơi ta ñu tui. Kâo tơlơi đaŏ ih djai bĕ. Kâo khĭn laĭ anai, tơlơi đaŏ ih djai bĕ. Ñu hiư̆m pă djai, kâo laĭ anai ih dŏ jơnum ƀu, ƀu jơnum yơh. Pơgop tơ ƀu, ƀu pơgop yơh. Anŭn tơlơi đaŏ ih djai bĕ, kâo laĭ. Tui anŭn yơh ayŏng adơi gah yŭ ră anai hoàn toàn ƀu hmâo tơlơi pơgop, kâo tơlơi đaŏ djai laih. Tui anŭn yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp anai kiăng laĭ brơi ƀing ta, kiăng kơ tơlơi ƀing ta pơrơđah, tơlơi ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Anŭn tơlơi đaŏ ƀing ta hơdip. Anŭn ta tŏ tui tơlơi adoh mơ̆ng ƀing Jrai prŏng. Pioh đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Tơlơi adoh ƀing Jrai prŏng anai ñu laĭ: Kâo ruai đưm, ruai klă bruă Yêsu hmâo ngă. Ruai klă bruă Yêsu hmâo pơrơđah brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Ruai klă kơ bruă Yêsu ñu hmâo trŭn tơnah anai, anŭn tơlơi adoh mơ̆ng ƀing Jrai prŏng. Giŏng kơ Jrai prŏng adoh lĕ klâo pă čô nao mă thŭng pơgop. Đĭ răm răm anai, kơ kâo wa Jrai prăp pre iâu laĭ. Rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi nao mă thŭng pơyơr. Ta adoh hrŏm hơbĭt jơlan sa, tơdah ñu ta mă ta băt rơnang đa ayŏng adơi ta ka hmâo. Hmâo krŏ ta băt rơnang. Mrô 134. Bĭ kơ Yêsu, bĭ kơ Yêsu. Bĭ tơlơi hơdip ñu song mă laih. Bĭ tơlơi mĭn, tơlơi pơhiăp, tơlơi kâo kiăng. Bĭ rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bĭ kơ Yêsu, bĭ kơ Yêsu. Bĭ rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bĭ kơ Yêsu, bĭ kơ Yêsu. Bĭ rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Ƀơi tơngan kâo ngă tui tơlơi ñu kiăng. Brơi tơkai kâo rơbat amăng jơlan ñu. Brơi tơngia kâo hmâo kơnơ̆ng asăp Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč ñu. Bĭ kơ Yêsu, bĭ kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč ñu. Bĭ kơ Yêsu, bĭ kơ Yêsu. Brơi jơlah kâo dŏ bơni hơơč ñu. Kâo wai Ơi Adai đĭ rơnăp anai laĭ, jao gơnam prăk kăk anai kơ Ơi Adai. Ta pơgop hơbĭt hăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi bơni hơơč Ih Ama. Mơ̆ng tơlơi pap drap Ih hmâo pha brơi gơmơi sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua, phara wih wăng, phara mă bruă. Tơlơi pap drap Ih mơ̆n dưi pha brơi gơmơi hiam drơi jăn, dưi rai ƀơi sang yang Ih, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi bơni hơơč Ih guah anai ơ Ama. Yua Ih jing Ơi Adai pô hrih jing Ơi Adai lŏn, Ơi Adai pô phŭn jing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă, amăng anŭn ană mơnuih gơmơi, ơ Ama. Tơlơi pap drap Ih, pap khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ruah mă gơmơi jing mơ̆ng kơnung djuai mlŭk mgu tŏ juơi, mơ̆ng kơnung djuai soh sat, pơjing gơmơi jing mơnuih lŏng Ih, ơ Ama, yua mơ̆ng Ană Ih, Khua Yang Yêsu, ơ Ama hơi. Yang mơguah anai, ơ Khua Yang, Ih hmâo pha brơi gơmơi sa tơlơi yom pơphan, mơnit mông hiam drơi jăn. Rĭm čô gơmơi dưi yak rơbat mơ̆ng sang anŏ. Bơni kơ Ih dưi pha brơi gơmơi truh pơ sang yang Ih, hmâo mơnit mông tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang. Blung hlâo hloh, ơ Ama, Ih pap brơi tơlơi hơdip kâo, tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Ƀu djai jor ôh amăng sa hrơi kơm rơgao, amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, amăng boh pơhiăp gơmơi, amăng bruă mă gơmơi. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi pap Ih, pap brơi gơmơi rĭm čô. Ơ Ama ơi, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n dưi djru gơmơi. Ih pha Pha brơi gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hơdră, truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mông anai ơ Ama kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih. Pơala kơ bruă amăng sang adai Ih, kiăng pơyơr đĭ gơnam hơget ană bă Ih hmâo pioh laih ƀơi kơdŭng anŭn. Ơ Ama hơi, ƀơi mông anai Ama, Ih thâo pran jua gơ̆, thâo abih bang mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah, adai rơngit, jing mơnơ̆ng lơ̆m Ih hŏ sel. Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral. Ih pha brơi kơ gơmơi mơnit mông hmâo yua duah hơget gơnam Ih pha brơi amăng sa hrơi kơm anai. Anŭn ană bă Ih ñă rai, pơyơr tơlơi mĭn pran jua tơlơi hơdip ñu, dram gơnam ñu kơ Ih ơ Ama. Amăng anŭn Ih thâo, đơđa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo. Đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Tơdang Ih pha brơi kơ ñu, đơđa bruă arăng kiăng gơ̆p, đơđa ngă nai kai, đơđa sĭ bui mơnŭ. Ơ Khua Yang, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh kơ Ih. Rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam, tơlơi pap khăp Ih. Ơ Ama, pha brơi gơmơi mơyun hiam anŭn, kiăng gơmơi nanao thâo dŏ jĕ Ih. Kiăng pha brơi gơmơi mơyun hiam anŭn, kiăng nanao thâo pơyơr gơnam gơmơi kơ Ih. Yua boh hiăp Ih laĭ laih ơ Khua Yang. Kiăng rĭm čô gơmơi pơkom bĕ dram gơnam ƀing gơmơi amăng adai adih. Yua kơ ƀu hmâo pring ƀơ̆ng, ƀu hmâo mơnuih klĕ ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, ƀơi anŭn kiăng gơmơi rĭm čô pơyơr đĭ, pơkom đĭ dram gơnam gơmơi amăng adai adih. Ơ Khua Yang, ră anai Ih djru gơmơi tơlơi hơdip, tơlơi mĭn, kiăng thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh ơ Ama. Rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih dưi ngă brơi ƀing đaŏ Ih, dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip amăng sang anŏ, truh kơ amăng tơlơi đaŏ, nanao kiăng thâo pơyơr tơlơi hơdip pran jua tơlơi mĭn gơmơi, jing mơnơ̆ng ngă yang dŏ hơdip. Anŭn kiăng gơmơi dưi prŏng tui, đĭ tui, amăng tơlơi dŏ jĕ giăm Ih ơ Ama. Ih djru mơ̆n ơ Khua Yang tơpul tơlơi akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai Ih. Thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ hăng tơlơi Ih kiăng. Ơ Ama, mông anai gơmơi pơyơr gơnam tơlơi hơdip pran jua rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan Ih. Gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ bơni hăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai ta nao tơlơi iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ anai kâo plih ƀiă dơ̆ng, yua kơ hlâo ƀing ta juăt iâu laĭ hrŏm hơbĭt, iâu laĭ pơala. Anai kâo pơthâo brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Ta iâu laĭ abih bang ƀing ta. Kâo pơpha brơi ñu hyu pă yai, yai tal sa, tal dua, tal klâo, tal pă ƀing ta kơñăm iâu laĭ. Kâo bruă kâo či pơdah mơguah anai. Yai tal sa anai lĕ, iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ta. Iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Mrô tơlơi anŭn ta čơdơ̆ng ră laih. Nanao ƀing ta pơrơđah đĭ kơ bruă tơlơi xây dựng amăng sang Ơi Adai ƀing ta ka giŏng ôh. Anŭn rơgong ƀing ta hlah kơ anai nao truh pơ yŭ anai jum dar anai. Yua kơ mrô sa, tơlơi čăn ƀing ta. Kâo lăng kơ lă thŭng ƀing ta, thŭng iâu quỹ xây dựng ƀing ta. Ƀu hmâo ôh ngă 1000 arăng pơruh anŭn lĕ ñon. Djơ̆ ƀĕ. Ta rai ta ƀu dơr ôr ôh. Ta brơi nao thư ngỏ kơ sang Ơi Adai arăng. Rĭm wơ̆t ta ngă. Wơr bĭt glai pô ƀing ta pơ sang anai. Djơ̆ ƀĕ. Hiam anai ta djru nao arăng. Hiam anai ta pha nao arăng ñu laĭ. Ban hơn. Čô ban tơlơi pha brơi kơ arăng hiam hloh mă tŭ. Tơlơi ñăm ñen anai. Ta lăng glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta ră anai. Rơgong ta ñu dơ̆ng ruh wa, ayŏng adơi. Pơanăp anai kơnh, sang Ơi Adai pơmĭn glaĭ kiăng kơ ƀing ta či ngă mơ̆n tơlơi kơ lòng hảo tâm ƀing ta. Hlơi pô hmâo pran jua kiăng kơ pioh hơbĭt kơ bruă ƀing ta či ngă hrup ta ngă thư ngỏ anai. Kiăng kơ ta pơjing glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta. Anŭn yai kơ anai. Dua, iâu laĭ brơi sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆n. Hmâo ƀing ayŏng adơi ƀing ta tơlơi hmâo ding kơna Ơi Adai. Yua kơ Ama Daniel ñu tơbiă đĕ laih mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ta, ñu dŏ pơ sang Ơi Adai plei Bruk ră anai. Tơdang hmâo ƀing ayŏng adơi ƀing ta hmâo hrăm giŏng laih, yua ƀu tŭk pơ anai. Ră anai arăng dưi pơpha ƀing gơñu dŏ rĭm anih. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n sa rai plei Breng ta ñu hmâo dua arăng, gah plei Brong dih hăng mĕt ñu Kliu. Dŏ djăp ñu djru ding kơna Ơi Adai ƀing ta pơ anai. Arăng anai ñu pơanăp anŭn kơ ñu brơi dua ñu nao gah ƀiă sŏ. Djru gah sang Ơi Adai pơ dih pơala brơi djăp pơplih kơ Ama Klei An, yua Ama Klei An wơ̆t kơ pơ sang rai plei Blang laih. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ dua čô anŭn kiăng kơ ñu iâu laĭ hợp tác nao rai kơ bruă. Čem rong ană triu Ơi Adai gah ia hrŏng ia ƀă. Anih gah ƀiă sŏ dih. Gah ia kơ anai iâu laĭ brơi anŭn. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing tha sang yang gơmơi hmâo 12 čô. Anai ñu gưl pơanăp anai kơnh, či ruah glaĭ anai ñu. Dŏ dŭm anŭn thâo, ƀôdah či yam ƀơ̆t glaĭ dơ̆ng yua kơ plei ñu sĕt laih. Kơnơ̆ng dŏ dua klâo pơ plei ta pơ, Breng sa, Breng dua, Breng klâo ta pơ. Plei Jut hmâo anŏ mơ̆n, hmâo laih ƀing ding kơna Ơi Adai. Plei Jut sa, plei Jut dua, kơnơ̆ng dŏ plei Brel hăng plei Klah. Tơlơi ñu dŏ ka hmâo ding kơna ôh. Ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ bruă 12 čô ayŏng adơi ƀing gơmơi mă bruă hrŏm hơbĭt, jăng jai mông anai. Yua kơ djơ̆ hrơi či ruah glaĭ thŭn 2025 pơanăp anai. Yai kơ anai dơ̆ng, iâu laĭ brơi kơ ƀing krŏng bruă, ƀing čơđai, či dưi prăp pre kơ tơlơi jơnum, tơlơi pơanăp anai kơnh. Yua kơ ñu huấn luyện chương trình Giáng sinh mrô sa, dua dơ̆ng trại hè pơanăp anai kơnh, tui hăng mĕt ñu ƀing hmâo ră laih kơ bruă ƀing čơđai anŭn, ta iâu laĭ brơi mơ̆n kiăng rai dŏ hơbĭt abih bang bruă tơlơi akŏ mơjing anŭn kiăng ñu hlom ƀom. Gah yai gah anai hă. Laih tŏ tui iâu laĭ brơi kơ sa čô ruă dơ̆ng anŭn tăm kiên ñu hmâo pơbơ̆t xe. Yua kơ ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, hlăk krah anai đĭ xe. Ñŭt ƀing ta ñăk nao ƀing ană čô ƀing ta đĭ xe đạp điện hŏ. Kơ hơyit krip yip đĭ ƀing xe đạp điện anai anai, ñŭt ñu plei pla ta hmâo ngã tư arăng ngă ƀơi lăn ñŭ anai anai. Ngă brơi ană čô ƀing ta pơbơ̆t. Ngă čô ƀing ta pơtŭl. Đĭ hmar lăn hiam ñim. Đa joh lê hmâo mơ̆n, đa tơlâo kơ ƀô̆ kơ dung hmâo mơ̆n. Ƀing ta ñăk ƀiă ană čô ƀing ta đĭ xe đạp điện. Yuan nguy hiểm gah Đức Cơ anai ñu kăt ƀu brơi ƀing ană čô, ƀing ană čơđai ƀing nao hrăm hră đĭ xe đạp điện ôh, gah Đức Cơ anai anai. Yua kơ ñu so bĕ, arăng kiểm kê glaĭ tai nạn anai anai, ƀing xe đạp điện ñu hloh hloh. Yua kơ ƀu hmư̆ hiăp ôh, krŏng čing ƀing, krŏng pơbơ̆t, krŏng pơtŭl hă, krŏng ô, krŏng hia đôč. Dêh ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ sang anŏ, rup Ama Kiên ñu čih đĭ anai, ană ñu phrâo pơbơ̆t xe. Klâo, yai ană mơi ta anŭn dơ̆ng. Iâu laĭ brơi kơ ƀing ding kơna tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ta anai anai. Lu anih ruai glaĭ sang Ơi Adai, đa lĕ čang čơh kơh ñim ki đôč ơ̆t. Yua kơ ƀing đaŏ ră anai anai đa ƀu tŭ hiăp hmâo mơ̆n, đa juăt ding kơna so anai ñim anai, anai đa juăt ding kơna so dih ñim dih. Lu kơ ƀing anai tŏ tơi tơ̆ng anai anai lĕ ñu gleh ăl. Kiăng kơ tơlơi pơplih tơlơi čao tui. Yua ngĭ ƀôdah hiện trường đa sang Ơi Adai ƀu tŭ ôh. Lu ƀing ding kơna Ơi Adai ñu ruai đĭ. Pơnik ñu ding kơna Ơi Adai mơ̆ng plei Breng ƀing ta dŏ lu anih. Đa dŏ lă ak hmâo mơ̆n, đa dŏ ƀu mơak hmâo mơ̆n. Anŭn ding kơna Ơi Nglañ. Ta hơdơr laĭ brơi ñu mơ̆n, ñu ruă duăm ră anai, hrup lĕ nao anih kơ sang Ơi Adai plei Thŭng Dôr, ñu gleh biă mă, tui ñu ruai kơ mơi wai xe mơ̆n dih. Čang mơ̆ng ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ding kơna Ơi Nglañ. Laih lu ƀing ding kơna Ơi Adai, tai hloh ñu ding kơna Ama Rơbli, ding kơna Ama Nhung, gah Čreo dih, ding kơna Ama Rơbli dŏ gah Sa Thơi dih, ƀing ta nanao hơdơr laĭ brơi kơ met ta, ayŏng ta, wa ta. Ñu jing mơnuih tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ta nao wai lăng sang Ơi Adai gah anih kơ dih. Kâo ruai glaĭ ƀiă sĕt. Gah anih, gah čư̆ pah truh kơ Sa Thơi dih. Pơjeh mơ̆ng plei Breng sa đôč anai wa. Ta hmâo tơlơi mơyŭn krip yip. Pơjeh taih mơ̆ng čư̆ pah, mơ̆ng Sa Thơi gah Đức Cơ dih. Hoàn toàn mơ̆ng ta soh nao jai, mơ̆ng ta soh nao pla, mơ̆ng ta soh nao tuh ia. Anŭn ƀing ta hmâo tơlơi pŭn biă mă, tơlơi mơyŭn mă, kơ tơlơi ƀing ta nao akŏ mơjing brơi. Ding kơna Ơi Adai nao dŏ anih lu anŭn mơ̆ng plei Breng ta sa đôč. Kơ yai kơ ană mơi anŭn. Laĭ iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing wai sang Ơi Adai, wañ akŏ pơ anai, gah yai ană mơi kơtơ̆ng hă. Yua kơ sui thŭn yŭn blan, tăp năng thŭn tha rơma ruă nuă tơ̆ng mơ̆n. Anŭn ƀing ta iâu laĭ brơi ñu kiăng rai pha pran tang kơ ñu mơ̆n. Iâu laĭ brơi ƀing ayŏng adơi ƀing ta wai xe dih. Kiăng kơ rai djru ƀing gơñu mơ̆n. Ñu hmâo mơ̆n tơlơi ñu ƀu hiam, hmâo mơ̆n tơlơi hiam. Kâo ră pơthâo brơi kơ ƀing đaŏ ƀing ta. Ƀing wai xe ƀing ta pơmĭn glaĭ pơ anăp anai, tơdah lĕ wai xe giŏng laih djơ̆ mông anŭn anai, ta tĭ lơkong tŏ mơ̆n, ta rai jơnum. Ƀing ayŏng adơi ƀing ta lợi dụng lă arăng wai xe ƀing ta anŭn, tŭn anŭn dŏ lă ƀing wai xe anai anai. Ƀu rai jơnum ôh pơ sang Ơi Adai. Arăng thâo soh đôč. Kâo khĭn laĭ tơlơi anai. Ƀing ta rai pơ sang rai, ƀu rai kruh pơ sang rai, ta nao mŭt lă ƀing wai xe. Ƀing wai xe lă kơnh ta lĕ, ƀu ngă ñim ñơn hăng ta. Dŏ đu mông 8 giờ hoặc 7 giờ rưỡi, ƀing ta rơmet set krư̆ kông prŏng dih, krŏng pioh klâo kông anai dih. Rai mŭt pơ sang rai, nao hmư̆ tơlơi pơtô mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta krŏng dŏ tă lă ƀing wai xe, lu ƀing rai jơnum ƀu dŏ, rai pơ sang rai. Đa wai jơnum wai hrŏm hơbĭt hăng ta wai xe giŏng lĕ, arăng ka ƀuh haleluya, glaĭ pơ sang. Sa hrơi tơdơi hiư̆m pă Ơi Adai tơña ƀing ta. Tui anŭn yơh ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing wai xe. Laih hrŏm hơbĭt ta iâu laĭ brơi kơ sa boh sang anŏ čih đĭ tơlơi anai. Ha, ƀing yă anŭn mơi kơ ha, anŭn ha. Yă Henry hmâo tơlơi ruă đih sang gang, Yuan lĕ bị đột quỵ. Anŭn, wa ñu ñit anŭn. Ta hơdơr laĭ brơi kơ sang anŏ, ñu hmâo tơlơi ruă sui thŭn laih. Ƀing ta hơdơr brơi kơ ñu. Yă hnal tuč ƀing đah kơmơi dih. Iâu laĭ brơi kơ tui hăng kâo hmâo ră laih tơ̆ng tơlơi. Pô ƀing đaŏ anŭn mă trĭ, ñu ka đaŏ ôh. Kâo ruai glaĭ ƀiă kơ ngơ gơ̆ng jơlan ƀiă ha steo, yua kơ mơ̆ng blung ñu anai anai. Ñu buč glaĭ sa phŭn nŭ đôč. Buč glaĭ phŭn nŭ mơ̆ng pơgrai gah ƀing ƀôn dah glaĭ pla pơ sang. Đer đôč phŭn nŭ anŭn. Glaĭ pla pơ sang. Pla pla giŏng mơ̆t lăm kơnh anŭn. Klel klel nĕ ñu anŭn. Hia rĭm klăm đôč. Djơ̆ đei ñu laĭ hia hmâo sang mơi hmâo anŏ hia, čơđai hia, čơđai hia. Tal sa, tal dua hia nanao rĭm mơ̆t đôč. Ñu rơpơi. Tơ nŭ anŭn prŏng ƀiă dơ̆ng lĕ, ta ƀiă hia pơ. Tơ nŭ prŏng ƀiă, ta ƀiă hia pơ. Tơ nŭ anŭn prŏng anai lĕ ñu huai hia yơh. Ñu lĕ wơ̆t hĭ, laĭ mơ̆ng kơ ñă glaĭ kyâo phŭn nŭ mơ̆ng pơgrai, laĭ hia nanao đôč. Mơ̆ng ñu yang sat ñŭp ñu. Yang sat ñŭp ñu pơ. Tui anŭn yơh, ñu huĭ biă mă. Ñu laĭ tơdah ih kiăng lui kâo, anŭn brơi ih brơi kâo hơgrê anŭn nŭ mă. Ñu ña tơha djơ̆ wơ̆t, brơi anŭn nŭ hơget. Tơha plei laĭ, ñu đòi, ñu čang anai ih thâo sang anŏ ih lah. Anŭn ñu rŭng răng ah. Anŭn yơh ñu kiăng kơ su tơlơi đaŏ ră anai, anai met ñu, ñu ngă kiăng mah hrŏng plei Bŭk Blui, plei Bŭk Blui jing sa čô ƀing tha siăng ƀing đaŏ. Ñu ƀu thâo kah mĭn ôh, kâo dơr ñu laĭ kơ mă êm lah. Ñu bưp, hmư̆ hiăp. Kâo pơ anai yua kơ anih dih kâo dŏ kơ anih Ia Li hia. Ñu iâu rơkâo nao bưp ñu. Ñu laĭ hmâo sa čô ƀing đaŏ plei Del. Ñu rŭng răng ăl ƀu thâo hiư̆m pă ôh, kiăng kơ ih hiư̆m pă djru ñu kiăng ñu đaŏ Ơi Adai. Tal sa kâo nao djru lĕ yang sat ƀu brơi nao ôh. Ñu hơyă, yang sat ƀu brơi kâo nao ôh. Nao mơ̆n, ƀu brơi bưp ôh. Hmâo ƀing gah sa hơbâo nao mơ̆n, hmâo gah mơ̆ng gah Đơkơ hmâo mơ̆n, nao ngui tŭm lŏm lă sang jing kâo ƀu thâo nao hiăp ôh. Glaĭ đôč thất bại hrơi anŭn. Tal dua dơ̆ng ñu pơkă brơi kâo hrơi sa. Yang sat ngă ƀơi ñu ruă, ñu rai kruh pơ sang gang, pơ anai rai khăm pô dơ̆ng, jing hrơi ñu lĕ tơ̆ng čăm ƀĭ hĭ yơh. Phŏ iâu ñu, ñu lĕ ñu dŏ sang gang. Yang sat ngă ƀơi ñu ruă. Ƀu thâo bưp ôh hrơi ñu. Kâo laĭ ôh anŭn, tơdah ñu kiăng bưp kâo lĕ brơi ñu tui su kâo, kâo su ñu, dua wơ̆t ƀơi kâo su ñu. Yua dah kâo tăng bất mãn ƀơi. Phŏ đúng 4 giờ. Ñu glaĭ mơ̆ng sang gang ñu tui hăng mơi lă quán cà phê ñim ia Yuan. Tui jơ̆ng kâo ră ruai ñu kơh tơlơi đaŏ. Yua kơ ră tơlơi pơ anai. Ñu laĭ djai đaŏ Ơi Adai anai, ñu iâu laĭ anai. Kâo tơlơi đaŏ ih djai pơ. Yua ih ƀu pơrơđah ôh tơlơi ih đaŏ. Anŭn kâo ră pă tơlơi đaŏ ih djai pơ. Tơdah ih kiăng đaŏ lĕ brơi ih jum Yêsu. Amăng hră Yakơ laĭ tơlơi. Yang sat đaŏ Ơi Adai anai. Yang sat ñu ƀu djơ̆ ñu ƀu đaŏ, ñu đaŏ Ơi Adai anai. Kơ lĕ ană mơnuih mơ̆ng ta ih tơña kơ met ih wa ih anih dih ñu ngă yang hơget. Ñu iâu đĭ Ơi Adai yă pôm lah. Kơt kĕ mơ̆n. Mơ̆ng anai pô anŭn ñu ka đaŏ ôh. Tal sa, tal dua kơ nao djru ñu dơ̆ng. Ñu iâu bĭt hăng yŏng ñu, yŏng ñu đaŏ klah. Ngă pô pơtô ñu tơña rai ding kơna, rai pŏk ta anŭn mơ̆n, ƀu lah ră hiăp, grê anăn ñu. Kiăng kơ buč lĕ thâo pơrai kơ nam ñu sang anŏ ñu lĕ, ñu hmâo anŭn. Pô anŭn lĕ ñu kiăng nao pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi thâo hiư̆m pă thâo pô anŭn ƀu dưi nao ôh. Tui anŭn yơh kâo laĭ tơdah ih kiăng lĕ, kâo sẵn sàng nao jak ding kơna Ơi Adai, tơdah ih kiăng đaŏ Ơi Adai lĕ, gơmơi khŏm nao truh pơ anŏ ih, laĭ kiăng iâu laĭ brơi kơ ih, hiư̆m anŭn, kâo pô anai. Tui anŭn yơh tal klâo kâo nao lĕ, bưp laih. Anai ñu pơkă hnal tuč tŏ tal pă anai, tơdah ñu kiăng đaŏ ƀu đaŏ lĕ. Năng ai bruă kâo abih wa, kâo tơlơi kâo giŏng bĕ, kâo djru ñu tal pă bĕ. Ñu yơh ƀing ta tơlơi djru kơ Ama Tri plơi Del. Ƀing ta iâu laĭ brơi hŏ, yai gah dih. Čang rơmang tơlơi ñu duah sĭt anai, kiăng ba glaĭ tơlơi pap kơ sang anŏ ñu, ană bă ñu, kiăng đaŏ Ơi Adai. Yua kơ tơlơi ñu yang sat ngă brơi ñu ñŭm anai nă. Hlâo plơi ñu tăng djai lĕ, ñu ruă hơbă, ñu pơgrŭn hơbă. Tơl plơi ñu djai hloh bĕ lĕ, ƀu djơ̆ ñu huai ruă glaĭ dơ̆ng. Hiư̆m anŭn. Hmâo tơlơi plơi pô ñu tăng hmâo tơlơi truh bĕ, ƀu djơ̆ ñu pơlah rŭng gui rô plơi pô ñu laih. Ơ, ñu rŭng răng phara, ñu ƀu thâo ngă hiư̆m pă, ñu čang rơmang mơ̆n, ñu čang đaŏ mơ̆n, samơ̆ yang sat huĭ jăk ñu đaŏ Ơi Adai lĕ, yang sat ngă brơi sang anŏ ñu. Ƀing ta tơlơi djru brơi kơ sang anŏ Ama Tri. Laih thêm hăng ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ pô čih đĭ tơlơi ruă duăm anai, hrup hăng Ama Ču. Amĭ ñu ruă sui hrơi laih, ƀing ta tơlơi djru brơi mơ̆n, tơlơi ruă anai. Yuan laĭ cột sống, amăng lŏng rŏng tơ anai nă. Kâo tơlơi sang anŏ kâo ruă cột sống tơ hlâo tơ anim. Yă nao ruă. Ơ, Việt Nam ƀu thâo kơ hiư̆m pă ôh. Tơl ba ñu čŭp jơ̆ng lĕ, ƀuh dua ƀĕ cột sống lĕ rŏng ñu. Kâo Ơi Adai pŏk brơi hơdră jơlan mơ̆n kiăng dưi nao ba nao pô dih. Ơi Adai brơi gơmơi dưi nao truh pơ anŏ lĕ. Ñu lăng lĕ phim ta čŭp lĕ. Hrup lĕ ñu ôh, brơi ngă abih. Hrup lĕ ră anai lĕ. Tơdah ƀing ta thâo wai kơ pô ƀing ta. Añ huai anai yua kơ bruă grai bai ƀing ta mă anŏ, tơgră anŏ kră lĕ. Tơ ñu wơ̆t glaĭ dơ̆ng. Ƀing ta hơdră laĭ mơ̆n kơ yă Ču hmâo tơlơi ruă duăm. Yua cột sống anai, čang rơmang ƀing ta hơdră djru brơi. Tơl mông anai mơ̆n, yua kơ ñu čih lĕ duăm anai. Anai ñu, huai hmâo tơlơi hơget ôh, gun găn kơ ƀing ta. Tui kâo pơdah đĭ kơ dôm bruă anai, hăng tơlơi pŭ rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta kơñăm iâu laĭ tui kâo pơdah guah anai. ƀing ruă duăm, ƀing rơngot hning, ƀing djai rơgơi. Ih pô čuă ngui, pô juh alum brơi kơ ñu, ơ Khua Yang ơi. Ama ơi, Ih dơr djru mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi gơmơi juăt răk wai se. Rơmut ƀuh glaĭ ƀing đaŏ Ih rai pơjơnum ƀu kruh tơl ôh amăng anih kơkuh pơpŭ. Tơpă năng dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing wai se. Kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n Ama hơi, lăng trŭn kiăng gơmơi duah Ih. Hăng abih pran jua Ih laĭ hlơi pô duah Kâo ñu či ƀuh Kâo. Hlơi pô sem Kâo ñu či hmâo yơh. Kar kaĭ mơ̆n rơmut gơmơi rai pơ sang Ơi Adai Ih, tơpă năng ka hăng abih pran jua ôh, duah Ih, su Ih, rơkâo Ih pap brơi tơlơi đaŏ đel anet neo gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ơi. Ama hơi, mơguah anai mơ̆n dôm asăp ƀing ană bă Ih hmâo kwưh rơkâo kơ Ih, rơkâo Ih đing pơtơngia Ih hmư̆ hlăk glaĭ gơmơi. Hmâo mơ̆n gơmơi rơkâo kơ Ih ka ƀu djŏp tôm ôh. Ơ Ama ah, Ih thâo laih, Ih ƀuh laih, Ih jing Yang thâo krăn amăng abih bang tơlơi gơmơi kiăng, tơlơi gơmơi pơmĭn nao. Ơ Khua Yang ah, kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n, hiăp pơala brơi gơmơi rĭm čô Ama hơi. Mơguah anai hlâo mơ̆ či tŏ tui hơdră gơmơi, Ih dŏ hơbĭt, tŏ tui ƀiă mơnit mông hơdră gơmơi, kơnang yap hiam Ih nao hlâo gơmơi. Gơmơi pơyơr jao mông anai mơ̆ng tơngan tơlơi khăp pap Ih Ama ah. Gơmơi pơkŏp hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Tui anŭn yơh, mơguah anai ƀing ta tui tơlơi adoh mơ̆ng ƀing akŏ sang, ƀing tha hrăl. Yêsu iâu ñu, ơ ƀing mơnuih kơtraŏ hăng rơgah ah, rai bĕ mơ̆ng Kâo, Kâo či brơi ƀing gih mơdơi. Ơ ƀing mơnuih soh, rai bĕ, rai bĕ. Yêsu dŏ iâu mơthưr rơkâo rĭm čô ƀing ta. Kiăng ta nao pơ Ơi Adai. Lih hĭ tơlơi kră kren ƀing ta. Lih hĭ abih bang tơlơi ƀing ta. Kiăng đuaĭ hmar, ñu pơgun kơ tơlơi ƀing ta đuaĭ hmar. Anŭn yơh, ya sat ƀu brơi ôh ƀing ta ngă bruă Ơi Adai. Tui anŭn Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta đuaĭ nao pơ Khua Yang ƀing ta. ƀing tha hrăl, ñu pơyơr đĭ tơlơi adoh. Mông anai ta tŏ tui hơdră anŭn mông yom phăn. Kiăng kơ ƀing ta prăp pre pran jua ƀing ta hmâo hră kơ čih. Ta čih pioh hơdrôm hră ñu pơthâo brơi ƀing ta, črăn jơlan ñu. Kiăng kơ ƀing ta glaĭ pơ sang, ta pŏk hră ta ĕp. Anŭn yơh. Tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta, ñu mă kơjăp, ñu mă rơmŏng plen. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ta tơgŭ dơ̆ng, kiăng kơ jum boh hiăp Ơi Adai, rơkâo ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng. Lăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai guah anai. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ. Ƀơi mơguah anai ƀing ta hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni, kiăng laih ta pioh pơdơi biă ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Hrơi anai ƀing ta đŏk črăn phŭn, anai jing akŏ črăn phŭn amăng blan 8 anai. Luč tơ anai yơh, ta đŏk ñu hmâo klâo wơ̆t, kiăng kơ ƀing ta djă pioh. Anai yơh ƀing ta ataih biă mă mơ̆ng anai pơ rŏng dih. Anai yơh, hlơi pô ƀu ƀuh pơ anai črang lĕ kơ lăng anai. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Klâo wơ̆t hă. Sa, dua. Ơ adơi ayŏng kâo, hơget hmâo tơlơi tŭ yua, tơdah sa čô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ ƀu hmâo pơrơđah amăng bruă ngă ôh? Tơlơi đaŏ anŭn dưi klaih ñu mơ̆? Sa wơ̆t dơ̆ng. Ơ adơi ayŏng kâo, hơget hmâo tơlơi tŭ yua, tơdah sa čô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ ƀu hmâo pơrơđah amăng bruă ngă ôh? Tơlơi đaŏ anŭn dưi klaih ñu mơ̆? Sa wơ̆t dơ̆ng. Ơ adơi ayŏng kâo, hơget hmâo tơlơi tŭ yua, tơdah sa čô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ, samơ̆ ƀu hmâo pơrơđah amăng bruă ngă ôh? Tơlơi đaŏ anŭn dưi pơklaih ñu mơ̆? Yakơ črăn 2 lăn 14, ƀing ta pơhmư̆ iâu laĭ. Ơ Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist gơmơi nao pơ anăp Ih. Năng drah Yêsu pap brơi tơlơi soh, gơmơi pơhiăp hrŏm Ih, rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô gơmơi dưi hrăm hrŏm hơbĭt boh hiăp anai. Tơdah ƀu hmâo ôh Yang Bơngăt Hiam Ih, tơlơi gơmơi đŏk jing đôč đač, tơlơi gơmơi hmư̆ jing đôč đač, tơlơi gơmơi pơblang jing đôč đač, tơlơi kơkuh pơpŭ jing đôč đač đôč. Yua anŭn Khua Yang gơmơi rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih, jing nai pơtô brơi kơ kâo ră anai, pơtô kơ rĭm čô ƀing đaŏ Ih rơkơi mơ̆n. Gơmơi bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbĕr. Ƀing ta hmâo laih kơ tơlơi hơdip gah drơi jăn. Ta hơdip drơi jăn anai, ñu hmâo drơi jăn laih hmâo bơngăt. Anŭn ta hơdip. Ƀiă hrơi pă bơngăt biă đuaĭ mơ̆ng drơi jăn ta, ñu djai yơh drơi jăn ta. Yua kơ mơnuih ta hơdip yua mơ̆ng bơngăt. Gah kơ ƀing mơnuih mơnam ƀing ta hmâo angin. Hmâo angin anai, ană mơnuih hơdip yơh. Ƀu hmâo angin anai, ană mơnuih djai yơh. Arăng đĭ nao pơ tŭ, nao pơ blan dih, djă ba angin mơ̆ng lŏn anai ba đĭ, yua kơ ngŏ blan dih ƀu hmâo angin ôh. Ră anai, dih pơr NASA, pơr nanao ƀĕ kơ dôm pluh thŭn laih, kiăng sem hmâo lŏn, hmâo rơbâo rơbâo boh lŏn. Ví dụ vệ tinh. Ƀôdah ñu laĭ anai hành tinh, xếp sọp yơh mơ̆ng pơtŭ anŭn. Rơbâo boh, kiăng kơ hmâo tơnah anŭn hơdip ka ƀuh ôh. Tơdah hmâo tơnah anŭn hmâo angin, ƀing pơdrŏng tỷ phú, ƀing ñu či dŭ nao dram nam ñu dŏ pơ pơtŭ dih. Samơ̆ ka ƀuh ôh. Pơ blan lĕ, ƀu dưi hmâo ôh, khŏm djă ba angin mơ̆ng lŏn mơ̆ dih. Hmâo angin anai mơnuih hơdip, ƀu hmâo angin anai mơnuih djai. Hmâo angin anai kyâo anai hơdip, ƀu hmâo angin anai kyâo djai. Hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt, hmâo angin anai hơdip, ƀu hmâo angin anai djai. Yua anŭn dah hmâo angin brơi ta hơdip. Ană mơnuih ƀing ta hmâo bơngăt hơdip, ƀu hmâo bơngăt ôh djai. Tơlơi đaŏ ƀing ta či hrăm kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi đaŏ hơdip. Tơm dih hrăm laih, anŭn kâo blang phara, anai dơ̆ng ñu blang ñu phara dơ̆ng, kiăng tôm ƀing ta biă. Sa tal năm. Tơlơi đaŏ hơdip hiư̆m kiăng laĭ. Tơlơi đaŏ hơdip Yang Yêsu pô hmâo tơlơi hơdip. Amăng Yêsu hmâo tơlơi hơdip. Yêsu brơi kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta hmâo drơi jăn hmâo bơngăt. Anŭn jing hơdip gah drơi jăn. Samơ̆ gah tơlơi đaŏ ta hiư̆m pă. Yakơ črăn 2 lăm 26. Kar hăng drơi jăn ƀu hmâo bơngăt, drơi jăn anŭn djai. Kar kaĭ mơ̆n tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ anŭn djai mơ̆n. Drơi jăn hmâo bơngăt dŏ hrŏm, drơi jăn anŭn hơdip. Drơi jăn bơngăt hmâo, samơ̆ tơdah ƀu hmâo ôh Yang Bơngăt Hiam dŏ amăng ñu, drơi jăn anŭn, tơlơi đaŏ anŭn djai. Đaŏ tơlơi hơdip kiăng laĭ, drơi jăn ñu anŭn hmâo bơngăt dŏ hrŏm. Anŭn jing drơi jăn hơdip. Hmâo dơ̆ng Yang Bơngăt Hiam dơ̆ng dŏ hrŏm hăng ñu dơ̆ng. Anŭn yơh pô đaŏ anŭn ñu hơdip. Kâo laĭ Galati črăn 5 lăm 16. Hơdip tui Yang Bơngăt Hiam bĕ. Laih anŭn anăm ƀing gih ngă pơhrăp kơ khul tơlơi asar ƀing gih hiăng ôh. Galati črăn 5 lăm 16. Tơdah sa čô pô đaŏ ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam git gai ñu, laih anŭn ñu ƀu rơbat tui Yang Bơngăt Hiam ôh, tơlơi đaŏ anŭn jing ƀu hơdip ôh. Kâo ƀu laĭ mă kâo pô ôh, samơ̆ hră Ơi Adai čih. Ta sem lĕ, ƀing ta đaŏ lu mơnuih đaŏ, rơbâo tơlơi đaŏ ră anai. Đaŏ lu, Hồi giáo lu mă, dŭm tỉ mă, Phật giáo dŭm tỉ mă, hmâo Yang Bơngăt Hiam ƀĭ. Đaŏ Grê Bê ta, đaŏ Mê Rơnai, Thanh Khiết, Trưởng Lão, Sĕp Sŏp ta. Thŭn anai đaŏ Mê Rơnai, thŭn tơdơi đaŏ kơ Pơk Lŏm, thŭn tơdơi dơ̆ng plih đaŏ anai, thŭn tơdơi dơ̆ng plih đaŏ kơ đŏk Truyền giáo, tơdơi thŭn tơdơi đaŏ kơ Trưởng Lão, tơdơi dơ̆ng plih đaŏ dơ̆ng Liên Hiệp Cơ Đốc, đaŏ hơdip đaŏ djai. Anai yơh, hlơi pô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ, ih rơbat tui Yang Bơngăt Hiam hă ka. Kơ rơbat tui Yang Bơngăt Hiam lĕ tơlơi đaŏ ih anŭn hơdip yơh. Samơ̆ tơdah ih ƀu rơbat tui Yang Bơngăt Hiam ôh, rơbat tui pô ih kiăng, pơhrăp tui ih pô kiăng, tơlơi đaŏ anŭn djai wơh. Bê dơ̆ng, dua dơ̆ng. Bơngăt biă đuaĭ mơ̆ng drơi jăn. Bơngăt pô đaŏ anŭn hiam, đaŏ sĭt. Bơngăt dŏ hrŏm hăng Yang Yêsu. Bơngăt anŭn hơdip, tơlơi đaŏ anŭn hơdip. Bơngăt ñu biă đuaĭ mơ̆ng drơi jăn. Drơi jăn anŭn ñu djai. Samơ̆ bơngăt ñu nao pơ pă? Tơdah ñu nao pơ Yêsu anai, tơlơi đaŏ ñu anŭn hơdip. Samơ̆ tơdah ñu bơngăt ñu biă đuaĭ mơ̆ng drơi jăn ñu, drơi jăn ñu djai anŭn ƀu nao ôh pơ Yêsu. Tơlơi đaŏ ñu anŭn djai yơh. Pô pơtô črăn 12 lăn 7. Laih anŭn ƀruih lŏn, wơ̆t glaĭ ƀruih lŏn hơđăp ñu, samơ̆ bơngăt wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai. Wơ̆t glaĭ pơ Ơi Adai pô hrih pơjing ñu. Ih đaŏ Yêsu anai, bơngăt ih glaĭ pơ Yêsu. Ih ƀu đaŏ Yêsu ôh, bơngăt ih nao pơ plei atâo ƀing djai. Anih Ơi Adai pioh laih kơ hlơi pô ƀing ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n, bơngăt ih ƀu hmâo nao pơ Ơi Adai ôh. Jing tơlơi đaŏ ih djai yơh. Hiư̆m ƀing ta, ih thâo krăn mơ̆n, chắc chắn mơ̆n, jăk mơ̆n. Ih djai, bơngăt ih nao pơ Yêsu. Biă kơ hmâo ayŏng adơi Yuan čô dua jơnum hơta anai, kâo hiăp Yuan biă, sĕt biă. Thân xác có linh hồn, thân xác chết, thân xác sống. Khi nào linh hồn ra khỏi thân xác thì thân xác chết, nhưng mà linh hồn sẽ đi về đâu? Người nào mà chết thân thể, linh hồn đi về gặp Chúa Giêsu thì đức tin đó là đức tin sống. Còn nếu mà linh hồn ra khỏi thân xác, thân xác chết rồi, linh hồn không về với Chúa, là đức tin người đó là chết. Klâo dơ̆ng, 1 Kôrintô črăn 15 lăn 22. Bơngăt hmâo glaĭ drơi jăn hlăk, hmâo drơi jăn plŏng hlăk Yêsu trŭn rai. Pô đaŏ anŭn ñu djai laih, bơngăt biă đuaĭ laih, drơi jăn ñu arăng mŭk tơnah laih. Hlơi pô anŭn bơngăt ñu glaĭ pơ Yêsu. Hrơi Yêsu trŭn rai tal dua, Ơi Adai brơi glaĭ ñu hmâo drơi jăn plŏng dơ̆ng. Hmâo bơngăt hăng drơi jăn dŏ hrŏm hơbĭt. Ƀơi Yêsu trŭn rai, ñu nao pơ khul hiăng, anŭn yơh pô đaŏ anŭn hơdip. Yua kơ kar hăng Adam abih bang leng kơ djai, kar kaĭ mơ̆n Krist abih bang leng kơ hơdip glaĭ. Hlơi pô ñu đaŏ anŭn hmâo Yêsu Krist. Tơlơi hơdip ñu hmâo Yêsu Krist. Yêsu Krist mơ̆n brơi glaĭ kơ ñu hmâo bơngăt, brơi glaĭ kơ ñu hmâo drơi jăn, hmâo glaĭ drơi jăn plŏng. Anŭn yơh pô đaŏ anŭn hơdip. Samơ̆ hlơi pô đaŏ ră anai, mă ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh. Yêsu ñu laĭ hiư̆m pă: Kâo jing tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi hơdip. Hlơi pô đaŏ kâo wơ̆t tơdah ñu djai tơ mơ̆n, ñu hơdip kơ mơ̆n. Lazarơ Yêsu brơi ñu hơdip glaĭ kơ drơi jăn. Djai laih. Hmâo glaĭ bơngăt ñu. Bơngăt ñu biă đuaĭ mơ̆ng Lazarơ, drơi jăn ñu djai. Ơi Adai Yêsu brơi glaĭ bơngăt ñu mŭt glaĭ amăng Lazarơ dơ̆ng, drơi jăn Lazarơ ñu hơdip. Anŭn jing gah drơi jăn. Hrơi Ơi Adai Yêsu trŭn rai, drơi jăn ta djai laih, mŭk pơsat laih. Bơngăt ƀing ta nao pơ Yêsu, pơ Ơi Adai laih. Ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai, Yêsu brơi glaĭ ƀing ta hmâo drơi jăn plŏng dơ̆ng, laih hmâo bơngăt dơ̆ng, nao dŏ hrŏm Yêsu pơ khul hiăng. Anŭn jing tơlơi đaŏ hơdip. Samơ̆ hlơi pô ñu djai, bơngăt ñu biă đuaĭ, ƀu hmâo nao pơ Ơi Adai ôh. Hrơi Yêsu trŭn rai ñu ƀu hmâo drơi jăn plŏng dơ̆ng ôh. Bơngăt ñu dŏ anih tơnap tap. Dŏ kăn hrơi Ơi Adai či pơđĭ ƀơi lŏn tơnah. Tơlơi đaŏ anŭn djai. Pă dơ̆ng. Hră Pơđah črăn 21, 25 truh 27. Drơi jăn hăng bơngăt dŏ hrŏm. Yêsu trŭn rai mơ̆ng adai adih, abih bang ƀing đaŏ djai laih. Đĭ nao hrŏm Yêsu anŭn. Abih bang ƀing đaŏ ka djai ôh. Samơ̆ plih drơi jăn phrâo dŏ hrŏm Yêsu wơl hiăng. Dŭm thŭn? Yuan iâu 7 năm đại nạn, 7 thŭn. Giŏng 7 thŭn laih. Abih bang ƀing đaŏ djai laih hmâo drơi jăn plŏng dŏ hrŏm Yêsu. Ƀing đaŏ sĭt ka djai ôh dŏ hrŏm Yêsu ƀơi khul hiăng. Trŭn rai dơ̆ng dŏ amăng lŏn tơnah anai 1000 thŭn, 1000 năm. Dŏ pơ anai, ƀu thâo ôh ta dŏ pơpă. Ơi Yêsu či quét sạch abih bang ƀing tơlơi gĭ gran soh sat tơnah anai, ñu či jing hĭ ñu lŏn čar Yêsu ngă pơtao amăng lŏn tơnah anai 1000 thŭn. Yêsu ngă khua. Anai yơh tơlơi đaŏ hơdip. Pap ñu yơh tơdah hlơi pô đaŏ anŭn. Ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai dŏ amăng lŏn tơnah anai ñu ƀu dŏ gah Yêsu ôh, ñu dŏ lŏm gah yang sat. Ñu anŭn tơlơi đaŏ djai. Arăng mă bĕ. Anăm ôh yua kơ prăk, yua kơ mah, yua kơ glai tơnah, yua kơ xe đĭ sang dŏ, yua kơ rơkơi, yua kơ bơnai, yua ngă bruă, ngă khua, ngă prŏng, yua kơ hmâo prăk lu, ih rơngiă tơlơi đaŏ, ih ƀu dŏ hrŏm Yêsu amăng rơbâo thŭn rơnŭk rơnua ôh, ih dŏ hrŏm anih Ơi Adai krư̆ amăng anih pơkŏn prăp met prăp đĭ. Ta hrăm tal dua. Hlơi hmâo laih tơlơi hơdip. Hlơi hmâo laih tơlơi hơdip. Mrô sa, ơi Nôê hmâo laih tơlơi hơdip. Hêbrơ 11 lăn 7. Hăng tơlơi đaŏ yơh Nôê hmâo tơlơi Ơi Adai pơthâo, pơgăn kơ khul tơlơi aka ƀu ƀuh ôh, laih anŭn hăng abih pran jua huĭ pŭ. Ñu ngă sa boh kơmpăn kiăng klaih amăng sang anŏ ñu. Hăng tơlơi anŭn ñu pơklă đĭ lŏn tơnah, laih anŭn jing hĭ ƀing tŭ mă tơlơi tơpă mơ̆ng tơlơi đaŏ. Nôê amăng tơña hmư̆. Nôê, hmư̆ laih. Ngă kơmpăn, kâo či brơi ia hơjan, lip lŏn tơnah anai, abih bang mơnơ̆ng djai abih. Sang anŏ ih mŭt anai tơklaih. Hmư̆. Ka hmâo ia hơjan ôh. Ka hmâo ƀu thel ôh. Ia ngom đôč. Yuan anai ka trải qua ôh, ka ƀuh ia lip ôh. Samơ̆ hmư̆ gưt ngă kơmpăn. Abih sang anŏ ñu klaih. Anŭn yơh đaŏ hmâo bruă ngă jing tơlơi đaŏ hơdip. Nôê đaŏ hơdip. Abraham kar kaĭ mơ̆n. Amăng hră Hêbrơ črăn 11 lăn 8. Laih lăn 17. Hăng tơlơi đaŏ yơh Abraham. Pioh laih Isak. Tơdang Ơi Adai lông lăng ñu, ñu hơ̆k mơak pioh ană đah rơkơi ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô, ñu hmâo tŭ mă laih tui hăng tơlơi ƀuăn. Abraham hmâo dua mĕ bruă ngă ñu. Mrô sa lĕ bruă ngă ñu, Ơi Adai laĭ: Abraham, biă đơi mơ̆ng sang anŏ ih, mơ̆ng sang ama ih, mơ̆ng kơnung djuai plơi pla ih, nao pơ anih kâo črâo brơi. Anih anŭn pă? Čar Mi hă? Čar Prăng hă? Tơdah anih anŭn ta nao mơ̆ng ñu. Samơ̆ anih ƀu thâo pơpă ôh. Ƀu đĭ jeh krua ôh, ƀu đĭ deh pơr ôh, ƀu đĭ xe treng ôh. Băt tơkai hăng seh đôč. Mơ̆ng Čaran nao truh pơ Kanaan dêh, pĕh kơ dôm rơbâo kơsô̆ anai. Ñu hmư̆ mơ̆ng tơngia ñu ƀu thâo ôh plơi anŭn hiam sat, plơi pơdrŏng sah hiam pă ƀu thâo. Gưt biă đuaĭ mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng kơnung djuai plơi pla. Nao pơ anih Ơi Adai črâo brơi ñu hăng tơlơi đaŏ. Ơi Adai yap Abraham anŭn hmâo tơlơi đaŏ hơdip, đaŏ hmâo bruă ngă. Ơi Adai laĭ plơi Breng ta: Ơ plơi Breng, ơ plơi Blang, ơ plơi Jut, ơ plơi Klah, ơ plơi Tŏng. Tơbiă đuaĭ bĕ mơ̆ng tơlơi juăt ngă yang Prăng Tâo, thi tha, ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sô đê, tơlơi dăp. Hưp ham lĕn ƀlŏr, huĭ pŭ kơ Ơi Adai bĕ, Ơi Adai iâu. Lui bĕ hiư̆m pă ƀing ta, lui mơ̆n. Nao jơnum mĕ, ta nao jơnum mơ̆n. Nao iâu laĭ mơ̆n, nao iâu laĭ. Nao hrăm adoh, hrăm adoh mơ̆n. Ƀing hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ hơdip. Ƀing ƀu hmâo bruă ngă ôh, tơlơi đaŏ djai. Ơ, kâo nao đaŏ. Kâo kơnuk kơna ƀu brơi kâo ngă khua cán bộ tah. Kâo nao đaŏ. Kơnh kâo ƀu hmâo đảng viên tah. Kơnh kâo nao jơnum. Kâo ƀu hmâo gơyut ƀing ñu pai anŭn tah. Lăng gơyut ñu pai anŭn yom hloh kơ plei hiam. Phrâo anai pơtă anai mơ̆n. Rơkơi ñu pai măt ai. Bơnai ñu laĭ: Ih khăp pai, ih lui kâo, ih khăp kâo, ih lui pai. Hiư̆m ñu ruah? Ñu hiam hloh kâo lui đah mơi, kâo ƀu lui ôh pai. Khăp kơ ia pai hloh kơ đah kơmơi ta mĭn hiư̆m pă. Ih khăp Yêsu hăng ih khăp kơ asar kiăng pă ih tŭ. Abraham či lui. Pô ñu kiăng ngă tui Ơi Adai kiăng. Dua dơ̆ng Ơi Adai lông lăng ñu dơ̆ng. Ơi Adai laĭ Abraham. Ih pơyơr ană ih sa čô đah rơkơi Isak nao pơ čư̆ Môria ngă yang kơ kâo. Ngă yang khŏm djă thŏng klŏ pơdjai ñu mơ̆ ngă yang kơ Ơi Adai. Abraham hmâo sa čô ană đôč. Ană anŭn ñu khăp hiam biă mă, hiam rơkơi biă mă. Ƀu hmâo ană pơkŏn dơ̆ng tah kơnơ̆ng sa čô đôč. Ơi Adai mơ̆n pha brơi ñu. Samơ̆ Ơi Adai mă glaĭ dơ̆ng. Hiư̆m pă ñu laĭ. Ơ, nao yơh. Ơi Adai brơi kâo, ră anai Ơi Adai mă glaĭ. Nao. Pơyơr mơnơ̆ng ngă yang. Jak ană ñu, jak ƀing ding kơna ñu, hlŭn ñu nao hơbĭt. Truh pơ čư̆ Môria dih. Mă djuh. Yôsep mă djuh. Pap ñu Isak mă djuh. Glăm Êbra ñu dăp ƀơi kơƀang đah wang. Ñu laĭ, Ama, djuh hmâo laih. Pŏk triu ta lĕ. Ruă pran jua bĕ. Yôsep ƀu thâo ama ñu pơdjai ñu. Ñu mĭn dah mă triu pơkŏn. Ama ñu čăp hơngăn ñu. Kă lơlê ñu. Klông pi ñu pioh ƀơi kơnưl, ƀơi kơƀang. Či ngă yang čuh. Pơpơ̆ ơi, pơpơ̆ ơi. Ñu git ama kâo ngă, ñu thâo krăn. Ñu mơhil ôh. Ñu tŭ ư đôč. Laih anŭn Abraham mă thŏng klŏ Isak. Ơi Adai, Abraham, Abraham, anăm tĕk djơ̆ drơi jăn ñu ôh. Kâo thâo ih khăp kơ kâo hloh khăp kơ ană ih. Nao mă bĕ triu đom pơ pôm dih. Đom pơ kê pơ pôm dih. Mă anŭn ngă yang pơala kơ Isak. Tơlơi đaŏ Abraham tang biă mă, Ơi Adai yap đaŏ hơdip. Sra đaŏ hơdip, ƀu hmâo pơdơ̆ng glaĭ ôh hơget Abraham kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀing ta hiư̆m pă, ih sĭ drơi nŭ ih, 100.000, 1/10 lĕ 10.000. Ih sĭ bui ih, 1 triệu, ih brơi lĕ dôm 100.000. Ih pơgrô kơphê ih, 100 triệu, 1/10 dôm 10 triệu. Na, prŏng lĕ 10 triệu boh sen đa lĕ. Ih pơgrô 5 năm ih, 1 tỷ, 2 tỷ. Brơi dôm, 1 tỷ, 100 triệu. Na, prŏng ăl, hơboh se krua bơh. Kâo tin, kâo trừ lĕ phŏn ñu, kâo trừ kŏng kâo, kâo trừ kơgang kâo, dŏ glaĭ. Dôm 100 triệu. Brơi dôm 10 triệu. Hiư̆m pă, ta khĭn mơ̆n, ta đaŏ hrup hăng Isak. Ang lĕ pơtô, sen pơtô mơ̆ng kơpah đôč djơ̆ wĭ. Lĕ djơ̆ wĭ. Kâo pơyơr anai, tal dua anai, nhiệm kỳ hai anai, kâo pơyơr 2/10. Tơkeh brơi kâo 6 triệu, kâo brơi 1,2 triệu. Kâo brơi 5 triệu, kâo brơi 2 triệu. 1 triệu. 5 triệu lĕ 500, kâo brơi 1 triệu, jing 2/10. Yua sen ñu lương tháng ñu 5 triệu, ñu về hưu. Ñu pơyơr 2,5 triệu, dŏ glaĭ pô 2,5 triệu. Mơi rin, ƀơi lŏn tơnah anai, samơ̆ ƀă adai mơi hmâo. Đaŏ khŏm hmâo pơđah bruă ngă. Ta kơnơ̆ng sa črăn pluh đôč, ƀu khĭn mơ̆n. Tơdah plei Breng, plei Jut, plei Blang, plei Tŏng, pơyơr đŭng črăn pluh. Amăng sang Ơi Adai ta djru kơ sang Ơi Adai pơkŏn ngă sang, đĭ mơñum đĭ lu mơ̆n. Rơngot mơ̆n ih, hmâo lu mơnuih. Ƀu khĭn ôh pơyơr. 10 triệu pơyơr 1 triệu dưi. 100 triệu pơyơr 10 triệu ƀu hmâo pô khĭn ôh. Ƀiă đôč. Ơi Thê thâo. Ơi Thuyên thâo. Ama Khanh thâo. Ƀing hlơi pô ñu pơyơr. Djơ̆, djơ̆. Kâo Ơi Adai bơni kơ abih bang ƀing tong ten mơ̆ng tơlơi pơyơr. Kâo laĭ kiăng mơang ôh, kâo laĭ kiăng brơi thâo krăn pơtô mơ̆ng bah ôh, pơtô brơi ngă. Ngă hlâo laih pơtô tơdơi. Yua anŭn yơh, Ơi Adai yap Abraham tơlơi đaŏ hơdip hmâo bruă ngă. Rahap, sa čô yă Rahap anai đah kơmơi rĭh răm. Yakơ črăn 2 lŏn 25 čih. Arkai hăng anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ ôh hă, đah kơmơi rĭh Rahap hmâo tơlơi yap tơpă mơ̆ng bruă ngă tơdang kơ ñu jum mơnuih Yôsuê pơkiaŏ nao, laih anŭn brơi kơ ñu đuaĭ glaĭ hăng jơlan mơkŏn. Yôsuê pơkiaŏ nao ƀing kơnuă, ĕp nao amăng plơi Yêrikô, kiăng sem plơi anŭn prŏng anet tang du, hlâo kơ ñu či nao mă plơi anŭn. Hmâo dua čô mŭt nao anŭn, nao dŏ hĭ sang Rahap mơnuih rĭh răm anŭn, ƀu djơ̆ ngă đĭ ôh, ƀu djơ̆ ngă mŭt nao mơi ôh, sang đuaĭ dŏp đôč, yua arăng thâo ñu laih. Ñu đuaĭ dŏp pơ sang đah kơmơi rĭh răm anai. Đah kơmơi rĭh răm anai thâo krăn laih. Ơi Adai hmâo ngă tơlơi sem yang, brơi ƀing Israel tơbiă mơ̆ng čar Êjip, pơdjai abih ană čua ƀing čar Êjip ñu huĭ laih mơ̆n. Dua dơ̆ng, ƀat amăng ia krong, ia rơsĭ, jing lŏn thu. Ô, ñu bral hơngal biă mă. Tơ ñu ƀu khĭn ngă ñu thâo krăn Ơi Adai dŏ gah Israel. Tơ anai kơ ñu gum kơ dua čô kơnuă anai, tuai anai, laih anŭn pơdŏp hĭ ñu, arăng tơña pơpă boh tuai anai, ƀu ƀuh ôh, ñu đuaĭ laih. Biă mă ñu pơdŏp lĕ ƀơi sang ñu. Giŏng ƀing arăng rai lŭk sat sang ƀuh tah, ñu ñreng nao hrĕ, biă gah ngiao kơ amăng jang. Ñu brơi biă đuaĭ pơ adih klaih anŭn. Ơi Adai yap ñu jing hmâo bruă ngă tơlơi đaŏ, hmư̆, đaŏ ngă tui gum klaih ƀing mơnuih Ơi Adai, Ơi Adai yap ñu jing đaŏ hơdip. Bruă ngă. Môis, pap ñu Yôsep. Yôsep dŏ amăng čar Êjip ngă khua prŏng. Git gai amăng čar Êjip. Ñu laĭ kơ ƀing adơi ayŏng ñu. Tơdah kâo djai, klang kâo anăm dơr ôh pơ čar Êjip anai, gih khŏm kông ba pơ čar Kanaan. Ñu ka nao čar Kanaan ôh, dŏ pơ čar Êjip đôč. Samơ̆ tơlơi đaŏ ñu hmâo hlâo laih, ñu ƀu kiăng ôh mŭk klang ñu pơ čar Êjip, khŏm kông ba mŭk pơ čar Kanaan. Anŭn tơlơi đaŏ ñu hmâo pơđah brơi bruă ngă tơlơi hơdip. Tơdang Môis đaŏ, Yôsuê đaŏ, Kaleb đaŏ, Dawid đaŏ, Yôhan đaŏ, Pêtrôs đaŏ, Yakơ đaŏ, Martin Luther đaŏ, bruă ngă. Pơsăn djai hơdip yua kơ Ơi Adai. Anŭn jing đaŏ hơdip. Tơdang rơma dơ̆ng, tơlơi đaŏ ƀing ta ră anai. Hlơi pô đaŏ Yêsu. Ră anai amăng hră Yôhan črăn 6 lăn 40. Yua kơ anai jing tơlơi Ama kâo kiăng. Hlơi pô ƀuh Ană laih anŭn đaŏ kơ Ană, ñu anŭn či hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kâo či brơi pô anŭn hơdip glaĭ amăng hrơi đŭt tơdơi. Ră anai hlơi pô đaŏ ƀuh Ană, ƀuh Yêsu, đaŏ kơ Yêsu, Yêsu brơi ñu tơlơi hơdip hlŏng lar, laih anŭn brơi ñu hơdip glaĭ ƀơi hrơi đŭt tơdơi adih. Yun hiam yơh kơ hlơi pô đaŏ sĭt. Hlơi pô đaŏ Yêsu laih. Hlơi pô ƀuh Yêsu laih. Ƀuh Yêsu laih ka? Rĭm čô pơdah brơi Yêsu laih ka? Arăng ƀuh Yêsu amăng tơlơi hơdip amăng rĭm čô ƀing ta. Tơlơi pơhiăp ƀing ta, pơmĭn ƀing ta, bruă ngă ƀing ta, tơlơi hơdip rĭm hrơi. Arăng thâo krăn Yêsu amăng ƀing ta. Jing ƀing ta thâo krăn Yêsu amăng ƀing ta dơ̆ng. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo lu ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Ră ruai pha anăn Yêsu. Tơ arăng laĭ Yêsu hmâo jăk. Ƀing ta ƀuh Yêsu laih ngă. Ta ƀu ƀuh hmâo rup ôh, samơ̆ hăng tơlơi pơmĭn ƀing ta đaŏ. Hăng pran jua ƀing ta đaŏ. Ih đaŏ hmâo tơlơi Ơi Adai jăk ƀĭ. Hmâo Yêsu jăk ƀĭ. Ih tin có Đức Chúa Trời thật không? Có Yêsu thật không? Ih khŏm thâo klă hăng tơlơi ih đaŏ, ih ƀuh laih Yêsu. Ƀing ta ƀuh hăng tơlơi đaŏ. Sa čô đah kơmơi, ñu ruaih jih ao Yêsu ñu ruă. Ñu laĭ huăi kiăng kâo nao rơkâo kơ Yêsu ôh, kơnơ̆ng kơnơ̆ng bŏt ƀơi ao, jih ao Yêsu đôč, laih tơlơi ruă kâo suaih mơtam. Ñu aka suaih ôh, samơ̆ ñu ƀuh ñu suaih laih. Anŭn ñu khĭn nao tĕk ao Yêsu. Yêsu laĭ: Hlơi bŏt kâo, hlơi bŏt kâo? Lu mơnuih laĭ. Ơ, ding kơna ñu laĭ, ih mơnuih kĕt keng tuh rơbâo păn čô bŏt ih mơ̆ thâo. Hmâo, ñu laĭ hmâo, hmâo pô bŏt kâo bŏt. Hmâo pô ruaih, pô ruaih kâo. Ƀu djơ̆ Yêsu thâo, Yêsu thâo. Yêsu ƀu kiăng pơdŏp ôh tơlơi sem mơyang. Yêsu tơña anai kiăng kơ ñu phaih pô ñu. Tơña laĭ: Ơ Khua Yang, kâo yơh ruaih ih. Yêsu laĭ: Tơlơi đaŏ ih pơklaih ih. Yêsu kiăng pơdŏp ôh. Ƀing ta ƀuh mơ̆n tơlơi sem mơyang ngă bruă ƀing ta. Ta ƀuh mơ̆n Ơi Adai pơplih mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơm brơi hmâo sa čô mơi nao bưp ră ruai. Ñu hmâo tơlơi ruă kơtang ƀơi tai biến, tơm brơi mơi nao čuă. Plơi Thŭng Dôr. Ñu laĭ: Ơi Mơsen, kâo mơ̆n Ơi Adai Yang jăk. Kâo ruă tai biến, yang sat mŭt mơ̆ng kâo. Hiăp tơtă, hiăp tơtăn, ƀu thâo hiăp ngă pơ sang anŏ ană bă ruă pran jua kĕt kĕt mơ̆n. Kâo iâu laĭ Ơi Adai, kâo laĭ: Ơ Ơi Adai, ih puh đuaĭ yang sat mơ̆ng kâo bĕ. Ră anai yang sat git gai kâo. Rơkâo ih puh biă đuaĭ ñu. Ơi Adai plih pran jua, ră anai ñu plih abih tơlơi pơhiăp ñu hiam, ƀu hmâo tơlơi hiăp sat tah. Hrơi brơi bằng chứng tha sang yang anai ñu ruă tai biến. Mơ̆ng anŭn mơdur brơi ră. Ƀing ta mơ̆n mơ̆n. Ơi Adai. Ƀôdah hmui hmai tui hloi đôč. Anai dơ̆ng. Galati črăn 5 lăn 16 hăng 15 ñu laĭ: Kâo laĭ hơdip tui Yang Hiam bĕ. Laih anŭn anăm ngă pơhrăp tui hăng tơlơi sat ƀing gih hmâo ôh. Tơdah ƀing ta kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam kiăng kơ hơdip, brơi ƀing ta rơbat tui Yang Hiam mơ̆n. Ƀing ta đaŏ hơdip hơdjai, ta sem glaĭ pô ta. Ta rơbat tui Yang Hiam mơ̆n, ƀu nao hrăp tui pô ta kiăng. Ta ƀu anăm blang tah, lu la lui laih, klah tui anŭn. Ih ngă tui pô ih kiăng, ƀu ngă tui Yang Hiam. Ih ngă tui Yang Hiam anai, ih jing đaŏ hơdip. Ih ngă tui pô kiăng anai, ih đaŏ djai. Tal klâo ta hrăm. Ngă hiư̆m pă mơ̆ dưi hmâo tơlơi hơdip. Rơkâo ƀing tha sang yang. Ƀing hrăm Thánh Kinh căn bản. Hlâo anai, hlâo adih, ƀing tha sang yang, ƀing đaŏ sui thŭn. Kơ laĭ glaĭ năng, ngă hiư̆m pă mơ̆ dưi hmâo tơlơi đaŏ hơdip. Ngă hiư̆m pă wơ̆t. Yôhan črăn 3 lăn 16. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam, tơl Ñu brơi Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô. Anŭn yơh hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn ñu ƀu răm rai ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip. Làm thế nào được đức tin sống? Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài, hầu hễ ai tin Con ấy sẽ được sự sống đời đời, không bị hư mất. Ơi Adai pha brơi đôč đač đôč kơ tơlơi hơdip amăng tơlơi đaŏ. Ơi Adai pha brơi ta tơlơi hơdip gah drơi jăn ta angin ta khŏm suă pran. Ih ƀu suă pran anŭn lĕ ih djai. Ơi Adai brơi ƀing ta ia, ta khŏm mơñum, ih ƀu mơñum ôh lĕ ih tơwa, ih mơhao. Ơi Adai brơi ih asơi, ih khŏm ƀơ̆ng, ih ƀu ƀơ̆ng huă ôh lĕ ih tơwa. Tơlơi đaŏ Ơi Adai pha brơi laih ƀing ta, ta kơnơ̆ng mă tŭ đôč. Đức Chúa Trời ban cho không, không có bán, không có trao đổi, không có thế chấp. Đức Chúa Trời ban cho không. Pha brơi đôč đač yơh. Samơ̆ ƀing ta khŏm mă tŭ. Brơi ia ih khŏm mơñum, brơi asơi ih khŏm huă, brơi añăm ih khŏm ƀơ̆ng. Ih brơi ih ƀu asơi ƀu kiăng huă, ih brơi ia ƀu kiăng mơñum, ih brơi añăm ih kiăng ƀơ̆ng, ih anŭn ƀu hmâo ôh mŭt amăng drơi jăn ih mơnơ̆ng anŭn. Tơlơi đaŏ kơ rơkơi mơ̆n, ih brơi ih tơlơi đaŏ, ih ƀu mă tŭ, ih ƀu jum tŭ. Ih ƀu hmâo ôh tơlơi đaŏ hơdip. Yôhan črăn 3, lăng 36 ƀañ mă. Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai, Ơi Adai hil kơ ñu, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip, samơ̆ Ơi Adai hil kơ ñu. Yôhan črăn 1 lăm 12 pă. Hlơi pô tŭ jum ñu, ñu brơi pô anŭn jing ană Ơi Adai, hlơi pô tŭ jum Yêsu anŭn, ngă khua amăng tơlơi hơdip ñu. Đaŏ Yêsu anŭn, Yêsu brơi ñu jing ană Ơi Adai. Hlơi pô jing ană Ơi Adai, ñu anŭn jing hmâo tơlơi đaŏ hơdip. Mrô dua dơ̆ng. Yôhan črăn 15 lăn 1 truh pơ 6. Kâo jing phŭn boh kơƀâo sĭt, Ama kâo jing pô pla, rĭm than amăng kâo ƀu boh. Ñu či trơi hĭ, trơi lui hĭ. Laih anŭn rĭm than mơboh, ñu či trơi pơkra hĭ kiăng kơ ñu dưi boh lu hloh dơ̆ng. Ƀing gih jing rơgoh gaih laih yua kơ mơ̆ng boh hiăp kâo hmâo pơtô laih kơ ƀing gih. Dŏ nanao amăng kâo bĕ, kâo dŏ amăng ƀing gih. Kar hăng than boh kơƀâo ƀu boh mă ñu pô ôh, tơdah ñu ƀu klep amăng phŭn ñu. Kar kaĭ mơ̆n ƀing gih ƀu dưi mơboh ôh, tơdah ƀing gih ƀu dŏ nanao amăng kâo. Kâo jing phŭn boh kơƀâo, ƀing gih jing than. Hlơi pô dŏ amăng kâo nanao, kâo dŏ amăng ñu, ñu anŭn či boh lu, yua kơ tơdah rơngiao kơ mơ̆ng kâo, ƀing gih ƀu dưi ngă hơget hơget ôh. Tơdah hlơi pô ƀu dŏ amăng kâo, ƀu dŏ nanao amăng kâo, arăng či glŏm lui ñu pơ rơngiao, kar hăng than boh kơƀâo, laih anŭn krô. Arăng duñ mă than anŭn, glŏm ñu amăng apui ƀơ̆ng abih. Mrô sa ngă hiư̆m pă mă kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip, ta khŏm đaŏ Yêsu. Jing đaŏ hơdip. Mrô dua dơ̆ng, lir pơgop. Hlơi pô ñu laĭ ñu đaŏ, ñu khŏm lir pơgop bĭt hăng Yêsu, hrup hăng than boh kơƀâo. Ta thâo laih, boh kơƀâo anŭn ƀing ta aka ƀuh ôh. Amăng Việt Nam ta pơ Ninh Thuận, Phan Rang, Phan Thiết, arăng pla ñu lu biă mă. Ƀing ñu ƀu hmâo pla phê hrup ta ôh. Anih anŭn drơi pla boh kơƀâo. Hmâo sa čô, pơ Sài Gòn dih ñu pla boh kơƀâo. Diện tích ñu, chiều rộng ñu 20 mét. Chiều dài ñu khoảng 400 mét ƀăng sang jơnum plơi Breng ta anai. Ñu pla boh ƀâo đôč, ñu pla rĭm pơnăng ñu. Ñu cách ñu 5 mét, ha phŭn 5 mét, ha phŭn 5 mét, ha phŭn. Ñu thu hoạch một năm, ñu thu hoạch lĕ 500 triệu. Ƀu hmâo ngă pơkŏn tah, kơnơ̆ng boh ƀâo đôč. Abih bang Việt Nam anai nao tham quan pơ ñu anŭn. Boh ƀâo. Bằng diện tích sang ta anai đôč, ñu pla tơ̆ng krah, ñu pla dŭm dŭm dar. Ñu chăm sóc, yom biă mă. Phŭn ñu hmâo đơ pal, đơ pal phŭn ñu. Hă wơ̆t ñu thu hoạch lĕ 500 triệu. Hàng ký lĕ 100 ngàn một ký. Ih tính anai dŭm tấn ñu hmâo. Ô, hiam biă. Pơta anai dưi mơ̆n pla. Samơ̆ ta khŏm wai laih. Tơdah lĕ boh ƀâo ƀing ta ƀu thâo ôh, kâo pơhmutu. Hrup hăng phŭn sầu riêng. Ƀôdah phŭn tiu. Tơlơi tiu ơi ñu hrĕ. Than pă mă klep phŭn anŭn. Drah tăk mơ̆ng phŭn anŭn rô nao pơ than ñu. Phŭn ñu bơnga, than bơnga, phŭn ñu boh, than boh. Than pă klah đĭ phŭn anŭn, tiu anŭn ñu krô. Krô lĕ ta khŏm krĕ ñu, ta glŏm nao amăng pur apui. Than anŭn hmâo yuang tah. Than pă ñu hmâo mač rơ̆ng, hlĕt ƀơ̆ng, arăng krĕ hĭ ñu. Kŏm pioh than pă hiam, brơi ñu boh hloh dơ̆ng. Tiu hrup anŭn. Tiu một ký là 200 ngàn. Khả năng pơ anăp tiu lu 300 ngàn mă tiu. Mă biă mă. Samơ̆ tiu pă, than pă klep phŭn anŭn than ñu boh bơnga. Yêsu pơhmu anŭn kiăng laĭ kơ ƀing đaŏ. Lu ƀing đaŏ rơbâo rơbâo klăk klăn amăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ pô đaŏ anŭn klep hăng Yêsu. Tơlơi đaŏ anŭn hơdip. Tơlơi đaŏ anŭn klah đơ̆m Yêsu anŭn, tơlơi đaŏ anŭn djai. Kâo ƀu thâo ôh tơlơi đaŏ ta hiư̆m pă. Ih răng mă bĕ. Ih răng mă bĕ. Tah tơlơi đaŏ ih anŭn ƀu hmâo klep mơ̆ng Yêsu ôh. Tơlơi đaŏ anŭn ană mơnuih akŏ pơjing đôč. Lu mơnuih akŏ pơjing. Hồi giáo hmâo mơ̆n, Phật giáo hmâo mơ̆n, Cao Đài hmâo mơ̆n, sĕp sŏp tơlơi đaŏ mơ̆n lŏn tơnah anai, rơbâo rơbâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀu hmâo Yêsu ôh. Đe Mi anai, Thanh Khiết anai, Đêga anai, Ngũ Tuần anai, Cơ Đốc Phục Lâm anai, sĕp sŏp lu tơlơi đaŏ mơ̆ng čar ta anai. Rơbâo tơlơi đaŏ mơ̆n pơ čar Mi. Hơtuh tơlơi đaŏ mơ̆n čar pơ Sài Gòn. Tơlơi đaŏ huĭ biă mă. Tơlơi đaŏ anŭn yua kơ prăk kăk. Arăng plư prăk kăk. Ih rai jơnum mơ̆, mơ̆ brơi ih 50. Ih rai jơnum mơ̆ 50. Ih rai jơnum mơ̆ lĕ mơi djru ih ngă từ thiện. Lu mơnuih đaŏ yua kơ dram nam prăk kăk. Ih đaŏ wơ̆t, lĕ ih hmâo lŏn čar ngă khua, ngă thủ tướng tơ dih anai. Tơlơi đaŏ anŭn kiăng kơ hmâo bruă, kiăng hmâo chức vụ. Ih đaŏ wơ̆t, kơ mơi anai, kơ dih anai lŏn mơi pĕ pha ih prŏng. Tơlơi đaŏ anŭn kơñăm nao kơ bruă kơđi čar lŏn tơnah. Phe tiu pơ̆k sang đang hmua ƀu hmâo kơñăm tơlơi hiam Ơi Adai ôh. Ih đaŏ mơi bĕ. Tơdah djru dŭm ruă hmâo mơnuih djru. Ih đaŏ kơ mơi bĕ. Ană ih dih hmâo anai, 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 anai. Lu biă mă yơh tơlơi đaŏ anŭn. Huĭ biă mă. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo lir pơgop Yêsu, kiăng laĭ ƀu hmâo Yang Hiam ngă khua tơlơi hơdip ñu. Tơlơi đaŏ anŭn huĭ biă mă, tơlơi đaŏ anŭn djai. Ta nao. Tal pă dơ̆ng. Hlơi ka hmâo tơlơi đaŏ hơdip. Hlơi ka hmâo tơlơi đaŏ hơdip. Mrô sa, ƀing đaŏ tui hla, yŏk tui. Ka đaŏ Yêsu jăk ôh, yua rơkơi, yua kơ bơnai, yua kơ amĭ ama, yua ană bă, yua ană tâo, yua rui ra, yua tơhmua, yua kơ gơyut gơyâo. Răng mă bĕ, tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo dưi plah ôh. Tơlơi đaŏ hrup hăng Pharisi, nai pơtô tơlơi juăt, ană čô Abraham mơ̆n, samơ̆ ƀu gưt kơ Yêsu pơtô. Kâo đŏk ƀing ta hă. Hlăk anŭn arăng ba nao pơ Yêsu sa čô đah rơkơi yang sat ngă, bum mơta, kơmlô. Yêsu pơsuaih gơ̆, tui anŭn đah rơkơi anŭn thâo pơhiăp, laih anŭn thâo ƀuh. Abih bang ƀing ană plơi pla hling hlang hăng laĭ: Djơ̆ mơ̆ pô anai jing ană Dawid? Arăng ƀuh tơlơi seh mơyang Yêsu ngă, pô bum mơta thâo rơđah, pô kơmlô anŭn thâo pơhiăp. Arăng ăk biă mă, ih biă mă. Ƀing Pharisi, Sadusi, ƀing nai pơtô tơlơi juăt, ƀing ană Israel mơ̆n. Ƀing ană čô Abraham mơ̆n ñu laĭ: Yêsu iâu yang Bêlzebul puh rai yang sat. Hiăp mơyang, hiăp ƀrưh kơ Ơi Adai. Ñu ƀu ngă ôh Yêsu ană Dawid, ñu ƀu ngă ôh Yêsu jing ană Ơi Adai. Ñu laĭ Yêsu ană Mari Yôsep. Hiư̆m thâo ngă tơlơi seh mơyang. Kơnơ̆ng kơ ƀing pô laĭ hlâo, ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô kơ ngă tơlơi seh mơyang. Yêsu ngă hơget? Kơnơ̆ng kơ yang sat đôč hmư̆ ñu. Hiăp ƀrưh mơyang kơ Yêsu. Ƀing ta rai mơ̆n. Ơi Adai yua mơnuih đaŏ bình thường đôč. Iâu laĭ hlâo tơlơi ruă duăm, ƀing ta ƀu ngă ôh. Ô, kơ mục sư anŭn, truyền đạo anŭn, chấp sự anŭn iâu laĭ hơi. Ơ, ngă hơget lu đaŏ. Ƀing đaŏ đôč iâu laĭ hlâo tơlơi ruă duăm djơ̆ ƀĭ. Ơi Adai ruah. Ƀu djơ̆ mơnuih ruah ôh. Brơi ƀing ta thâo krăn. Hmâo lu mơnuih pơkơdơ̆ng glaĭ bruă tơlơi seh mơyang Ơi Adai. Yêsu thâo tơlơi pơmĭn ñu laih anŭn laĭ: Tơdah sa boh dêh čar pơtao pơkah pha duă kơ ñu, ñu či răm rai yơh. Laih anŭn sa boh plơi, ƀôdah sa boh sang pơkah pha ñu pô, ñu anŭn ƀu dŏ dơ̆ng ôh. Tui anŭn tơdah Satan pơpuh đuaĭ Satan, ñu pơkah pơpha kơ ñu pô yơh. Dêh čar pơtao ñu či dŏ mơ̆n lĕ? Tơdah kâo puh đuaĭ yang sat hăng anăn yang Bêlzebul, ƀing ană ƀing gih hăng tơlơi gơñu puh đuaĭ yang sat. Bơ ƀing gih, bơ ƀing ană ƀing gih hăng anăn hlơi dưi puh đuaĭ yang sat? Yua anŭn yơh ƀing gơñu či phat kơđi ƀing gih. Samơ̆ dah kâo puh đuaĭ yang sat hăng Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, anŭn yơh dêh čar pơtao Ơi Adai či truh kơ ƀing gih laih. Hlơi pô ƀu dŏ gah kâo, ñu pơdơ̆ng glaĭ hăng kâo. Hlơi pô ñu ƀu pơgop hăng kâo, ñu či pơčơlah pơrŭ. Yua kơ kâo laĭ kơ ƀing gih, abih bang tơlơi soh, laih anŭn abih bang tơlơi pơhiăp pơgao, mơhiăh, dưi pap brơi kơ ană mơnuih. Samơ̆ hlơi pô hiăp pơgao kơ Yang Bơngăt Hiam, ƀu dưi pap brơi ôh. Laih anŭn hlơi pô hiăp pơkơdơ̆ng glaĭ hăng ană mơnuih, dưi hmâo pap brơi, samơ̆ hlơi pô pơhiăp pơkơdơ̆ng glaĭ hăng Yang Bơngăt Hiam, ƀu dưi pap brơi ôh. Mơ̆ng rơnŭk anai, rơnŭk tơdơi. Tui hil biă mă arăng anŭn. Tơdah ih ƀu thâo dŏ ñăt. Mơ̆ng tơbiă rai anŭn mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng yang sat dŏ ñăt. Tơdah ih laĭ anai mơ̆ng yang sat, anai mơ̆ng Yang Hiam. Samơ̆ ih ƀu thâo ôh, ñu anŭn hiư̆m pă. Bruă mơ̆ng Ơi Adai ih laĭ mơ̆ng yang sat, ih soh Yang Hiam. Bruă yang sat, yang sat, Ih laĭ brơi mơhiam, anŭn Ih soh hiam hiam mơ̆n. Abih bang tơlơi soh Ih pơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai, hrup hăng Pôl pơdơ̆ng glaĭ. Ƀing đaŏ Ơi Adai pap brơi. Samơ̆ hlơi pô pơdơ̆ng glaĭ mơhiam hiam, ñu anŭn jing ƀu pap brơi ôh. Bơ ƀing ta. Hmâo lu mơnuih ƀrưh mơyah kơ ƀing đaŏ. Djik djak ƀing đaŏ. Yua kơ ñu ƀu hluh, Ơi Adai pap brơi. Samơ̆ ƀing prŏng thâo laih mơ̆ng Ơi Adai. Ih hmư̆ laih arăng đaŏ, pơtô blang, sĭt mơ̆ng Ơi Adai, ih ƀu đaŏ ôh, jing ih soh hiam hiam. Ih thâo laih ƀing đaŏ hmâo tơlơi đaŏ sĭt, ih ƀu kiăng đaŏ kơ Ơi Adai ôh, jing ih tơlơi soh ih anŭn ƀu hmâo pap brơi ôh. Ih nao jrum laih, ih nao iâu laĭ laih, ih nao hrăm adoh laih, ih mă bruă Ơi Adai laih. Samơ̆ ih ƀu ngă tui ôh pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi đaŏ anŭn hrup hăng Yêsu laĭ hiư̆m pă. Dua čô pơdơ̆ng sang, sa čô mơnuih rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi boh pơtâo. Hơjan prŏng bŭ thel ƀu buh ôh sang anŭn. Sa čô mơnuih mơnŭk pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Hơjan prŏng bŭ thel glưh sang anŭn. Ƀing ta đaŏ ngă tui. Tơlơi đaŏ anŭn hơdip. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo ngă tui ôh, tơlơi đaŏ anŭn djai. Hlơi kiăng hơdip, iâu laĭ Ơi Adai bĕ, ơ Ơi Adai, kơ brơi kâo hmâo tơlơi đaŏ bruă ngă. Sa čô đaŏ ƀu hmâo bruă ngă ôh. Sa čô đaŏ hmâo bruă ngă. Pô đaŏ bruă ngă anŭn ñu đaŏ hơdip. Pô đaŏ ƀu hmâo bruă ngă ôh, đaŏ anŭn djai. Bruă ngă anŭn hiư̆m pă tơm dih ta hrăm laih. Tơlơi đaŏ khŏm iâu laĭ, đaŏ khŏm nao jrum, đaŏ khŏm mơgop, đaŏ khŏm thâo khăp, đaŏ thâo lir bit, đaŏ thâo pơyơr, đaŏ thâo djru nai druă. Tơlơi đaŏ nao ră ruai pơhiam, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi pap brơi tơlơi soh druă. Tơdah ƀu hmâo ôh bruă tơlơi đaŏ ih anŭn, tơlơi đaŏ anŭn djai. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀing ta pơdjơ̆ pơsao, sa čô klăm brơi. Kâo tơña pô ƀing tha sang yang, kâo laĭ pô anai nao jrum laĭ ka, ñu laĭ ka ôh. Yua hơget ñu laĭ, ñu laĭ kâo ƀu thâo pap brơi arăng ôh. Kâo ƀu pap brơi arăng kâo nao jrum ngă hơget. Ƀu hmâo jrum pĕ kơ 6 thŭn laih, ƀu nao jrum. Yua kơ ñu djă pioh tơlơi hil kơ pô hlơi, pô ñu hil anŭn. Jing ñu kâo nao jrum jing đôč đač đôč. Hiam laih kâo lui jrum. Anŭn yơh jing lĕ ƀu hmâo hiam hiam ôh mơ̆ng tơlơi hơdip ñu. Tơlơi đaŏ ñu đaŏ tui amĭ ama phung wang rŏng djuai đôč. Tơlơi đaŏ anŭn nao tơlơi răm rai. Ƀing ta đaŏ, mơ̆ng ta djă pioh tơlơi soh. Amĭ ta, rơkơi ta, bơnai ta, ană bă ta. 10 thŭn dŏ djă ba đôč, 20 thŭn dŏ djă ba đôč, dŏ djă pioh nao đôč. Kâo bơni kơ Ơi Adai. Hmâo lu mơnuih hiăp sat kâo, hmâo lu mơnuih kâo wơr bĭt. Tơlơi soh kâo, kâo dŏ djă pioh nanao đôč. Tơlơi soh arăng ngă kâo mơ̆n wơr bĭt. Ƀing ta hă. Hlơi pô ñu wơr bĭt tơlơi soh arăng, ñu anŭn jing ană Ơi Adai. Hlơi pô dơ̆r tơlơi soh arăng, mơ̆ ƀu wơr bĭt tơlơi soh pô ñu, ñu anŭn răng mă bĕ. Pharisi, Sadusi. Mơ̆ tơlơi soh ih mơ̆ ih wơr bĭt, tơlơi soh arăng ih djă pioh nanao. Kâo ƀu kiăng djă pioh tơlơi soh hlơi hlơi ôh. Pioh Ơi Adai pap brơi kơ ñu. Rĭm čô ƀing ta nao bĕ, nao bĕ. Iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang. Rơkâo Ih pap brơi kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih soh hloh ƀing soh. Kâo du hloh ƀing du, kâo sat hloh ƀing sat. Kâo mơnăng năp năp đơi hô. Yua tơlơi pap Ih đôč. Ơ Ama, kâo hmâo tơlơi mơak mơyun hiam biă mă. Yua kơ Ih brơi kâo hmâo tơlơi đaŏ. Brơi kâo thâo krăn tơlơi đaŏ jing sĭt. Ƀu hmâo tơlơi đaŏ pơkŏn dơ̆ng tah hiam hloh tơlơi đaŏ gơmơi đaŏ anai. Ih tơl thâo klă. Kâo bơni Ih. Ih pơrah brơi kâo laih tơlơi đaŏ jing sĭt. Ih djru, Ih pơtô blang, Ih ƀuah pơkra, Ih črâo brơi kâo tơlơi soh kâo ƀuh, tơlơi soh kâo pô ngă. Ih kiăng kâo lui tơlơi ngă soh anŭn, tơl nao tơlơi soh ƀu thâo abih ôh. Bơni Ih lu biă mă. Ơ Khua Yang ah, pap ñe kâo đa. Tăp năng kâo dŏ hơdơr glaĭ tơlơi soh pô pơkŏn ngă kơ kâo. Hiăp sat kâo, djik djak kâo, ƀu rơngă lŏm ta tơlơi hơdơr nanao. Tơlơi anŭn ƀu hiam ôh, djru kâo kiăng kơ wơr bĭt hĭ abih bang tơlơi anŭn. Pap brơi đôč. Ơ Khua Yang, kơnang Yang Hiam Ih mă bruă amăng pran jua kâo kiăng kơ hmâo tơlơi dưi mơyang, kâo dưi hăng abih bang tơlơi asar đeh du. Ơ Khua Yang ah. Tơlơi đaŏ hơdip. Ñu djai nao plei hiam. Tơlơi đaŏ ƀu hơdip ôh, djai nao war apui. Drơi jăn ƀu hmâo bơngăt ôh, drơi jăn anŭn djai. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă, tơlơi đaŏ djai. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă, tơlơi đaŏ ƀu yom tah. Djru kâo, ơ Khua Yang, kiăng kơ kâo đaŏ hmâo bruă ngă. Pap brơi kơ abih bang mơnuih tŭ wăt, pap brơi ƀing mơnuih soh sat, pap brơi mơnuih pơdơ̆ng glaĭ, pap mơnuih mơnuih mơyah, pap mơnuih ngă sat. Pơdah brơi bruă ngă anŭn jing đaŏ hơdip. Djru kâo ka ngă ôh, djru kâo đaŏ bĕ, kiăng kâo hmâo dưi ngă tui anŭn. Ơ Khua Yang ah, djru mơ̆n ƀing đaŏ Ih gơmơi. Amăng tring Ia Diet anai. Tring Ia Grai. Tring Ia Lai. Čar Việt Nam. Gơmơi čang rơmang Ih pô brơi tơlơi mơyang Ih kơ hlơi pô đaŏ sĭt. Hmâo Yang Hiam Ih ngă khua. Yang Hiam Ih git gai. Băt tui Yang Hiam Ih. Ñu či hmâo tơlơi hơdip yơh. Samơ̆ pap mơ̆n ayŏng adơi plơi pla gơmơi. Hmâo lu mơnuih đaŏ, anăn đaŏ. Samơ̆ ngă tui pô kiăng. Ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sô đê klĕ dŏp ƀrưh mơyah keo ang. Piu pơdê. Hơdip tui pô ñu kiăng ngă. Rơngot mơ̆n, ñu ƀu dưi pơklaih ñu pô. Rơkâo tơlơi mơyang Ih. Ƀuh pơkra, kâo pô ƀuh pơkra rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ gơmơi hơngah lui hĭ, tơlơi hơdip asar kiăng. Anăm ngă tui asar kiăng ôh. Yua asar kiăng mơnuih phara, Yang Hiam kiăng dua jing ayăt tơdruă. Tơdah gơmơi đaŏ kơ Ih, gơmơi ngă tui hmâo pô kiăng. Ñu ayăt hăng Ih yơh. Rơkâo tơlơi mơyang Ih pŏk plơi pran jua rĭm čô gơmơi. Kiăng mă reh pơrmut hĭ kơ tơlơi asar kiăng. Khăp tơlơi tơpă hiam. Ơ Yêsu hơi. Gơmơi mơak biă mă tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă rơbâo rơbâo klăk klai amăng mơnuih lŏn tơnah anai. Samơ̆ ƀu thâo krăn anai ôh. Ƀing gơmơi jing ƀing ană Jrai pĕ mơnŭk gu, ƀu thâo pô, ƀu hrăm hră đih prŏng, ƀu hrăm lu ôh, ƀu khŏm trŏng sah ôh. Samơ̆ gơmơi thâo krăn anăn Ih, đaŏ Ih, hmư̆ Ih, gưt Ih, ngă tui Ih kiăng. Gơmơi pŭn al wah. Rơkâo Ih pŏk glaĭ tơlơi mơyang Ih amăng kâo amăng rĭm čô gơmơi kiăng gơmơi dưi nao hăng tơlơi lông lăng tơlơi plư mơnơ̆ng tơnah anai. Ơ Ama, Ih jing phŭn djuh phŭn boh ƀâo, gơmơi jing than. Than klăp, klăp phŭn anŭn than jing boh. Tơdah ƀu hmâo klah đuaĭ mơ̆ng Ih, gơmơi ƀu dưi ngă ôh, samơ̆ ta bruă ngă tui boh hiăp Ih kiăng. Ƀu hmâo ôh pô hrăm rơgơi, pô thâo lu, đŏk boh hiăp Ih lu, ƀôdah tơlơi rơgơi pơkŏn, hrăm hră pơkŏn dơ̆ng mă dưi ngă boh hiăp Ih. Kơnơ̆ng kơ hlơi pô lir bit Ih kah ñu dưi ngă tui tơlơi Ih kiăng. Hlơi pô ngă tui tơlơi Ih kiăng kah ñu anŭn jing đaŏ hơdip. Ơ Ama hơi. 10 tơlơi juăt ƀu mơ̆n ôh gơmơi ngă tui, tơnap biă mă. Kar rơngiao 10 tơlơi juăt anŭn mơ̆ng hră pơhiăp čih, tơnap biă mă. Samơ̆ tơdah Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt Ama, Yang Hiam Ih git gai kơ gơmơi ñu dưi ngă tui mơ̆n. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo Yang Hiam Ih, sa amăng tơlơi juăt gơmơi ƀu dưi ngă tui ôh. Ƀai jai dơ̆ng lu boh hiăp Ih čih gơmơi kŏn dưi ngă tui lơi. Gơmơi ngă tui yua kơ Yang Hiam Ih pô djru mơ̆n. Ơ Ama, anăm dŏ ataih ƀing gơmơi ôh. Gơmơi jing than, gơmơi kơnơ̆ng klep Ih. Ơ Ama, Ih laĭ than pă klah phŭn than ƀu dưi ngă. Than pă ƀu boh, than Ih klah glŏm hĭ. Tơdah đaŏ ƀu hmâo bruă ngă ôh, Khua Yang, ƀơi Ih trŭn rai dih, Ih či pơđĭ gơmơi hrup mơnuih ka đaŏ mơ̆n. Gơmơi ƀu kiăng ôh rĭm čô gơmơi nao anih pơđĭ. Gơmơi ƀu kiăng ôh bơngăt gơmơi nao anih war apui. Gơmơi ƀu kiăng ôh drơi jăn gơmơi nao tơlơi djai, laih bơngăt gơmơi nao tơlơi răm rai. Gơmơi kiăng drơi jăn hăng bơngăt gơmơi nao plei hiam sel đôč. Čao pơyơr abih bang tơlơi iâu laĭ amăng tơngan Ih wơ̆t lăng brơi iâu laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕ čao lu pơlăng. Bơni kơ Ơi Adai, ta hmư̆ găn laih tơlơi pơhiăp Ơi Adai, sa tơlơi yom pơphan biă mă. Mông anai mơ̆n hăng tơlơi pŭ rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ tui tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô. Giŏng ta adoh Haleluya, rơkâo kơ khua pơtô iâu laĭ tuh tơlơi pơyun. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi kơ anăn Ih pô pŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar arăng dưi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang. Pioh kơ Ih pô črưng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi lir pơgop hiam, bŏ blai, bŏ blai, amăng pran jua rĭm čô ƀing đaŏ Ih. Tơlơi dưi mơyang, ngă khua, git gai, wai lăng, pran jua tơlơi hơdip, abih ƀing đaŏ Ih, ngă tui tơlơi kiăng đaŏ hơdip mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Rơkâo ta tơbiă biă. Hmâo tă. Anai ta hmâo tơlơi pơtă biă mơ̆ng sang